Okay, just mynd. Boys, no one panic. Dyma ni, gêm cynta Twrnament Rocket League Cwm Rhymni. Oh my god. Un dim. Dechreuad da, Noah. Yeah. Oh, JJ Grod. Oh. Wow. Probably Phantom wedi Gorau. Fi ddim yn siŵr. Oedd ping fe'n chwarae lan, ond just chwarae ymlaen. Dylech chi bod yn oce. Yeah. Ti eisiau gwylio'r gym yma neud o'i Milan? Ellis a Javi? Fi'n lawr i trio Milan i fod yn honest. Ie, dwi'n ei gwylio'r gym. Ie, ni gyda Harvey yn helpu ar y sylwebaeth heddiw. Edrych ar y scoreboard, mae yna update newydd. Wel, ti'n gallu gweld yn y series. Oh, ie. O'r top. A little boxes. Felly, gobeithio o'r twrnament heddiw, ni'n mynd i ddod i nabod cwbl o chwaraewyr newydd i'r newydd o Cwm Rhymni Rocket League. Falle rai o'r talent y dyfodol i un o'r tîmau, falle. Gawn ni weld, ond ie, mae'n ffordd da o wneud rhywbeth bach o wahanol. Nawr ni gweld, mae Phantom jyst i diflannu, sef The Jest. So ni gobeithio bydd e'n dod yn ôl rhyw bwynt. Ond... Mae'n eitha dda yn defense, so mae'n cael offense yn mynd. Chwarae teg! Ww! O, geth. Ww! O rhaid chi bod yn deffro fyna. Geth? Save. Pryd i si mewn i'r Discord nhw, mae'n just gweld beth yn digwydd. Ddim yn disarray bod nhw'n gwybod honest. Yn nhw'n cael ddim sydd o beth yn digwydd. Right. Ond, mae'n ffain. Na, y peth pwysig yw sut maen nhw ar y cae chwarae, felly fi'n credu mae... O beth hyd yma, maen nhw wedi bod yn eitha solid yn amddiffyn. Wel, mae un o hwn newydd wedi ceisio mynd am bump. Geth Rwlin, mae'n da... O, no. Ie, mae So, nawr rhaid... ni cael Rwlin. Y pwynt yw... So, mae'n 2v1. Fi'n credu... Wel, nid bai nhw yw hwnna. Mae hwnna fel yn y rygbi gyda'r cerdyn coch. Fi'n gwybod... mae rhaid i chi just delio gyda'r sefyllfa. Geth yn ysgorio fyna yn ffordd gorau o ddelio dy hwnna. Credu mae'n gwell gêm 2 yn erbyn 3. Ond, falle nhw'n twymo fyny. Mae fe'n cyfres o 5, felly gawn ni weld. Mae'n ennill 3 gêm, felly mae'n dal digonedd o gêm. Oes. I cystadlu'n erbyn. Oes. Oce, fi yma. Bach o AFK strat o Noah. Yep. Wel, os mae'n dero, wedyn mae'n 3 yn erbyn, mae'n real problem. Mae hwnna'n tacteg eitha clyfar, really. Achos beth yw'r amser chi'n dod nôl mewn i gêm rhywbeth fel cwpl eiliadau? 3 eiliad, wel, dyna ni. Os bydden ni... Mae'n Ie, chi'n delio gyda y sefyllfa'n dda. O, mae Mohammed wedi dweud dated, ond mae'n methu chwarae. Beth ydi hwnna'n meddwl? Mae'n Mae jyst fel aros tan y gêm yma dros o ti'n meddwl? Na. As in, mae'n methu chwarae oherwydd y Switch. Mae jyst wedi dweud mae'n updated. Ond dwi ddim yn gallu chwarae, mae heb really roi esboniad. Oh, no. Dwi'n mynd i ffigur fy mas nawr, byddai'n text. Yes. Os ti eisiau neidio bant a trio siarad y fe, dod nôl, bydd hwnna'n good. Ooh. Okay. Oh, man. Holi, I'm mewn. Mae gael fe. Da iawn Flying Goose, am ddiffyn eitha da, da Ie, rwy'n meddwl mae Flying Goose yw'r fel... Y gorau o'r tri. Ie. Ie. Fi'n credu chi'n gallu gweld y gwahaniaeth o'r reina sy'n gallu cymryd mwy na un touch. Y rai sy'n cyfforddus i driblo neu setio ei hunain fyny. A rai sy'n jyst eisiau cael gwared o bobau. Go iawn. Canol. Oh. Nice.
Okay, fe hi, update ar y gêm arall, mae Mohammed nawr yn gallu chwarae. Gwych. Oh my god, Keelan yn just Ond this dal hot o AFK. Wel, dwi'n hapus i ymuno gyda'r tîm yna i chwarae os maen nhw'n desperate. Okay, Just dweud hwnna fel opsiwn achos, tiod, sa'n gwybod faint mor dda bydda i gymharu gyda gweddill tîm nhw, ond dwi'n hapus i neidio mewn so nhw ddim yn colli allan. Bydd rhaid i fi dod â fy AAA game i'r game yna. Nhw'n dod am y demos na. Ie, dylen nhw wedi targedu hwnna o'r dechrau dwi'n teimlo. Yn enwedig 3 yn erbyn 2. Wel, wrth yw'r gêm maen nhw'n ymlaen, maen nhw wedi dechrau yn mwy, dwi'n credu yn gêm 2 falle ni'n gweld yn dod mwy o... Ie, a gawn nhw cyfle i gael sgwrs... cael sgwrs dros yr... yn y gap rhwng y gemau a just meddwl am hwnna fel tactig. Achos so ni'n gwybod faint mor aml, neu os mae'r boys yma wedi chwarae gyda'i gilydd o blaen. Felly os chi'n cofio chi'n dechrau'n chwarae gyda'i gilydd o'r dechrau, mae fe'n job really anodd a oedd wedi cymryd ages i cael y cylchdroadau, y rotations yna. Synergy. Ie, yn union. A mae rai pobl yn gyflymach o ran gallu neud hwnna na eraill, so... Na, fi'n credu, mae'n eitha ddawol, really. Dwi ddim yn deg i bobl... Sorry, go on. Go on, beth ti'n neud dweud? O beth dwi'n gweld yn edrych am tîm siart, mae Wibbly Wobbly a Crumbs wedi dod gyda'i gilydd just o hyn. Ie. Sa'n gallu ffeindio unrhyw beth am y trydydd. OK. Yn ogystal, mae'r tîm arall hefyd wedi cael ei fformio trwy edrych am tîm siart. Dwi'n edrych fel mae pawb sy'n chwarae fan hyn heb chwarae gyda'i gilydd o blaen. Na, so mae'n eitha da i feddwl hynny, a chi wedi chwarae fel tymor cyfan, really, neu fwy, gyda'ch gilydd, so, yeah. Geth, edrych cross goal. Cummings. Oh, god. Mae yn y chat. Mae yn y chat yn eich rhaid yn Rhymni, Twrnament Rhymni. 6 munud wedi un o'r gloch. Mae wedi cael ei dan. Felly, game 1, heb bod yn challenge, really, saith 1. Gallu wedi mynd yn y Brazil, ond mae'n ffain yn y dim. Fi ddim yn gwybod, dyw Phantom heb dod yn ôl? Ie, Phantom. Fyddai'n DM efo ti nawr. Dwi'n teimlo mae'n gwell game i bawb os mae fe'n 2 yn erbyn 3 yr un yma. Just achos, tiwod, os ni'n ymuno, wel, sa'n gwybod beth sy'n chi'n teimlo am fe, ond falle mae bach o gobaith gyda nhw. Beth ydy Mohammed yn sôn am nawr? O, fi ddim wedi bod yn gwylio hwnnw. Morgan, mae Mohammed eisiau Rocket League username ti. Pam? Mae'n i dweud. O, i fi ymuno. Oh god, na. Sure. Fi just yn mynd i dweud dwi ddim yn ranked. Dwi ddim... No. Na, dwi'n meddwl mae jyst eisiau fel... Username ti. Mae ddim yn hollol ymwybodol sut i ymuno ar game. Oh, okay. So, game ai fideo yw e. Na i roi y lan nawr. Paid ffynnu. Okay, so... spectate. Gwerthu, right. Chi'n cario ymlaen gyda sylwebaeth gwych, Harvey. Fi'n mynd i nôl y controller Xbox 1 fi, achos fi ddim yn chwarae gyda keyboard a mouse. Bydd hwnna'n anheg i'r gweddill y tîm. Right, byddai nôl mewn munud. Alright, we're going to get a lot of wow. No one in land. Oh, absolute whiff of a crossbar. I get him to flick off and help bumped. Oh, out of Cornell. Okay, first off, I'm probably really off one. Mae'n edrych fel mae'n edrych chi hyn yn y bag. Mae Flying Goose definitely yn problem. Dyma'r demos yn siarad am. Ond mae'n dod i gol. Gol, ie. What a save. Oh my gosh, nes i colli gol! Nes i colli gol, Flying Goose! Okay. Ni ddim yn gael. Felly beth y gwyth o Morgan, o'n nhw'n cael demo, a o'n nhw'n gol jyst ar agor.
Waw. Felly... Wel, dyna tactic dda. Gobeithio maen nhw'n mynd i dilyn hwnna fyny. Mae'n champ 2 am. Mae'n amser i champ 2. Come on. Wel, ni methu gadael nawr, really. Ooh. Dyle ti gallu ymuno. Ie, Dim gormod ar y pobl. Mae'n digon o lle i ti ymuno, ond falle mae'n rock things dwi'n na. Na. Mae'n 1-3, 45 quid. Mae'n 7. 1-2, 3, 4, 5. Ie, mae'n 7 ohonyn ni. Beth sy'n newid rhan hynny? Mae'n chat. Dwi wedi DM fe i ti. Ie, tybed os mae'r boi Griff na eisiau ymuno mewn. Os ti wedi cael cyfle i siarad o fe? Cytuno i reolaeth o beth. O ie. Just, ie, mae hwnna'n pwynt teg. Mae'n pwysig bod e'n neud hwnna gyntaf. Nice go. Eich bod i dal yn mynd am y demos, ond so fe'n neud lot. Wel, 2-1, maen nhw dal yn fe. O, mae Phantom di penderfynu troi fyny. Neu jest. Oedd e'n gweld chi'n stryglo fyna no ag Ethyn, a oedd e'n meddwl, o na. Na. Ie, nawr ni'n mynd i arall. Ie. Oedd yn agos cyn. Na. Ie. Wow. Yeah, team come. Nice. Canol. Ie, does na ddim cylch droi o gwbl sy'n gadael nhw wastad, achos maen nhw gyd yn rysio am y pêl, does neb nôl os chi yn dwy'n y pêl o nhw. Ie, mae hwnna'n rhywbeth sy'n digwydd yn aml os chi just yn tîm sy'n newydd ffurfio i gael yr cyfathrebu a... achos falle, so nhw di arfer gyda'r cylch droi... Felly, falle nhw ond wedi chwarae solos neu rhywbeth. Fydd ddim yn nice. Bach o update ar tîm. Mae Pro Evo Cod, mae'n TR Gold. Mae'n currently mewn 3v3 Gold 1 Div 4. Oh. Nice. Okay. Dwi'n mynd i edrych am... Ooh. Sorry, guys. Ooh. Nice guy. Nes ti defnyddio Gethin i gael y pêl nôl. Oedd e fel ffwtbol Americanaidd fanna, fe oedd bloc a ti. Yeah. Boxes. Felly, mae Judophobia, mae'n plat 1 div 2 mewn uns, neu gold 1 div 3 mewn doubles. Yeah. A sofyn rank mewn triples. Right. So falle mae hwnna'n rhywbeth hollol newydd iddo fe. Mae'n dda am fel mynd am y demos. Yeah. Yeah. Flying Goose wedi rhoi ewch i gysgu, ond i ddim yn gwybod o'ch chi gallu teipio stuff eich hunain mewn.
ar yr un console. Oh, right. Okay. Ond ma'n cool. Achos fi'n cofio cael y trafodaeth yna, mae'r set rai gyd just yn Saesneg, a so ti'n gallu fel customeiddio nhw, ond os gyda'r un console, chi'n gallu just teipio mewn. Ie. Ie, ti'n methu... So mae PC gamers i gyd yn gallu neud e gyda gilydd, sy'n handi. Ie. A mae Flying Goose, mae'n rank... Oh no, sorry, mae'n Gold 1, Div 2, Gold 1, Div 4, Gold 1, Div 4. So, consistent. Consistent, if not anything. Felly mae'r ail game yn edrych everything but over. So, yeah. Ond beth sy'n diddorol yw, mae nhw wedi chwarae lot gwell game yma, bod y sgôr yr un peth. Wel, mae nhw wedi llwyddo i sgorio, mae hwnna'n peth, ond... Ie. Oce, mae wedi gael yma. Demo am fel y munud o'r diwethaf hwn. Barcelona. Yeah, Brazil. Oh, mae hwn dda. Right, mae'n edrych fel y trydydd game nawr. 3-dim. Ddim yn disgwyl unrhyw beth llai, really, ond... Ie, yn mynd mewn i'r trydydd game, mae'n edrych yn... fel mae popeth mae'n llawiau drwy gein. Bendant. Bydde... Ie, tybed, ti'n gwybod fel... tybed os bydd fersiwn o hwn yn dda, neu tournament, a mae pawb gorfod gwasgu auto y tro cyntaf, a chi gorfod mynd gyda'r tîm yna? Oh, fel random teams. Yeah. Ond dim ond y 6 cyntaf. So chi 6 cyntaf yn mewn rester, right? A wedyn chi'n mynd i'r pwynt yma, chi just gorfod gwasgu auto. Achos wedyn, mae'r mantais yna o bod na chwarae o'r tîmau sydd wedi ymarfer loads gyda gilydd a tîmau sydd newydd ffurfio, mae hwnna'n cymryd mas, a chi... Mae dal yn cystadleuol, mae dal yn hwyl, a, you know... Yeah. Yeah. Am pethau mwy fel competitive, dwi'n credu mae'n wedi fel hyn. O, na, bendant. Os ni erioed yn gwneud unrhyw beth fel hwyl am mwy o phobl. Ie, yn union. Na, oedd hwnna just syniad arall. Bendant o'n rhaid set fel am fel hwn, achos dyna'r fformat. Chi'n mynd i bod... Mae'n marfer dda i chi hefyd. Ond, i just yn meddwl, faint o bydd yw e, just cael fel 8... Achos o'ch chi wedi curo tîm fel hwn yn y cyngrau'r dreigau, un o'ch chi. Actually, mae'r 2 tîm wedi cael gemau tebyg i hwn. A so chi'n... Ar wahân i chi fel trio moves byddech chi ddim fel arfer yn trio, so chi really'n dysgu unrhyw beth, ydych chi? Na. Ond chi'n dysgu ychydig am cymeriad y tîm arall mwy, y rai sydd dal yn trio i gorau, right tan y moment olaf. Achos oedd un ysgol jyst wedi dweud na chi'n ennill ar ôl yr ail game. So, yeah. Ooh. Does dim llawer i dweud really amdano beth sy'n digwydd fan hyn, mae jyst yn... Yeah. Demo, yeah, ma fe. No. Oh gosh, oedd y game wythnos diwetha, dreigiau Leeds, o'n nhw'n tîm cryf, o'n nhw. Oh my god, o'ch chi'n chwarae mor... o'ch chi'n chwarae mor dda, a o'n nhw dal yn rhoi loads o pwyntiau, a oedd e literally dim byd chi'n gallu neud, oedd e? O'n i disgorio 1 awr diwedd. Yeah. Yeah. Oh my gosh. Ond tio, mae dal... roedd fel pob un ohonyn nhw yn Grand Champ o leiaf. Fel oedd Gwsion yn dweud, mae skill sets Grand Champs
i'r pwynt, a os ti'n cymysgu hwnna, cyfuno hwnna gyda nhw'n dda yn cyfathrebu a chwarae gyda'i gilydd, wedyn mae cyfuniad yna just yn really anodd chwarae. Ond fi'n croesi brysedd byddech chi'n mynd trwy oedd i'r 16 olaf, achos dyna oedd yr unig gêm wnaethon chi colli. So, fi'n credu mae dal siawns dda. Harvey, oedd tîm chi wedi colli 3 o chi. So, mae'n dibynnu os mae Owls yn colli 2 gêm, a mae Fairham College, ond chi wedi chwarae'r tîm eraill, fi'n credu mae'n mynd i bod yn really agos ac anodd i falle, ond falle. Ti byth yn gwybod, mae gymaint o forfeits a stuff wedi digwydd. You're going to Brazil? Na, ni'n mynd am pedra. Okay. Canol. Mae'r tîm yn gofyn os gallwn neud sub. Oes gan y sub fel... Ydy wedi cytuno i'r holl reolau pethau? Just esbonio hwnna. Dwi'n gofyn i nhw pwy yw meiliad o hwnna. Mae'n angen caniatad riant o bobeth o hwnna. Oh, Phantom! Come on! Wow. Well... Dwi'n credu bydd e'n dda i gael y 2 tîm sy'n colli i chwarae cyntaf cyn y final, ddo. Achos mae'n neis i nhw... Mini losers bracket. Yn union. So nhw eisiau just chwarae 1 gêm a dyna fe. So, fi'n credu ar ôl cael y 2 gêm cyntaf, nawn ni cael loser... Ddim, mae'n swnio'n gas yn dweud loser game, ond game, loser bracket, fel yn dweud, a wedyn cael y final. Does ddim digon o tîm am hwnna. Bydd e'n literally just 1 game o'r losers bracket. Yn union. O na, dyna beth fi'n meddwl, ond na, final top bracket wedyn, dyna ni. So bydd pawb yn chwarae 2 gêm wedyn. Pob tîm yn chwarae 2 gêm, Iawn. Toxic. Oh no. Oh yeah. Da iawn, Flying Best Goose. player on the team. Reddick syth Europeo. Da iawn, Flying Goose. Gwych. Dyna i ni edrych mas am y dyfodol. Ydyn ni mwyn cael y 2 tîm sy'n colli gêm eich chwarae yn erbyn ei gilydd. Just mwyn bod pawb yn iawn gyda hynna. Ydy. Fydde falle bod gyda rai pobl gadael yn ar neu. Falle nhw'n mynd i Ynys y Bari neu rhywbeth. Mae'r tywydd yn braf, so nhw'n just gyda allan. Yn union. Wel, mae bach yn weird. Fi'n teimlo bod e'n oer tu fas gyda'r gwynt, ond sa'n gwybod ble ydych chi pawb? Mae'n oer os ti'n mynd allan. Fe'n gwir eira ddoi. Nice. Mae'n dweud Ooh, down Garth. I know it isn't type at this point, but it was just especially when they were Robert was typing. Oedd yn dda sut nes ti bwrw jest fanna Garth, ni just cael beth o'ch chi eisiau neud. Dyna oedd y bit gorau, highlight fi oedd bit nes ti bwrw fe mas o ffordd. Ni'n canolbwyntio. Os ni'n canolbwyntio ar bwrw. Demo o eich tîm eich hunain, just am hwyl. Dyna'n doniol.
Ooh, da iawn Flying Dwi'n lar y Goose. cae. So, dyna beth o'n i'n siarad am. Mae fe'n trio right tan y diwedd. Dal yn y gêm. So fe di roi fyny. You know. Felly Morgan, chi'n chwarae gyda J7 Freestylers. Oh, ffantastig. Gwych. Edrych ymlaen. Gwyliwch allan, boys. Chi'n gwybod faint mor dda dwi, so... Yeah. Yeah. Beth dylen ni'n neud yw just cael gwsion i swapio mewn a just cadw fel enw fi lan rhywsut. Mae gan... Pick off that. Mae gan. Mae gan. Mae gan. Ooh. Na, yn eisiau mwy ti. Wow, toxic weapon. Beth digwyddodd o just cymryd Phantom allan? Fel tacteg. Right. Dwi'n credu a fi am... Right. Okay, beth dwi'n mynd i neud te yw gofyn os gallai... Na i neidio off y chat. Wow. O na. Dyna'r Beth pwynt o am, ran cyfathrebu. Os nhw eisiau ymuno gyda ni... Ond, ie. Mae nhw'n lot o bwysau. Un pimp. Ie, oes unrhyw wedi gofyn i Griff? Griff eisiau chwarae. Dydw i heb o'r Roman, ti'n mwyn i fi? Ie, gofyn e, achos... Mae'n chwarae arall sydd efo fel cytuno royal e popeth. Ie, mae'n a lot gwell. A bydd eisiau siŵr fod nhw'n cryfach hefyd. Okay, so nawn ni mynd mas o hwn then, a... Okay, right, mae Griff mae'n chwarae. Dwi ddim. Na, mae fy moyn. Dwi ddim eisiau. Na, mae eisiau. Oh, brilliant. Okay, da iawn, Griff. Diolch, Beth. Right. So... Exit y mewn. So, efo'r un thing a tro diwethaf? Sa'n gwneud bod y lan eto. Okay. Da iawn, Griff. Ie, dwi newydd ar dy fe fan hyn. Ie. Right. Okay, so Yeah. I'll manage, edit roles. But now Romano J7 Freestylers, where's our team back Griff? Yeah. So byddwn ni'n dweud o beth ni wedi dysgu o'r gêm yna. O, beth, sa'n gwybod os chi'n cytuno, boys, ond oedd Flying Goose yn cryf. Neu gyda potential i chwarae, a oedd y pethau oedd e'n neud yn dda. So yeah, mae rhaid meddwl a edrych am yr unigolion achos os o'n nhw jyst wedi chwarae am y tro cyntaf, chi methu beirniadu nhw fel tîm achos o'n nhw wedi chwarae fel tîm o'r blaen, felly ond ie, oedd bendant potential fyna, so mewn ni'n cael sgwrs falle gyda... Wel, roedd yn werth na rhai o'r tîmau yn y... O ie, mae hwnna'n wir. So oedd yn y British Esports Championships, ie, ti'n iawn. Bendant, cool. Okay, so mae ein bwys ni'n gwybod beth sy'n digwydd na. So dwi'n hybio maen nhw'n dod nôl fan hyn. Ie, dyna Ellis, dyna Tom. Gwych. Gwych. Good little lads. Hello, man. Mae gen i popeth yn barod yn credu. Ie, yr un thing a tro diwethaf. Party, neu chi'n mynd i just join o? Dwi wedi creu'r game now, so ti'n gallu ymuno os ti eisiau. Just by rhoi bastard. Un peth, come. Ie.
Mae'r gêm arall yn digwydd. Mae fe ar YouTube mor gan ysgrifennu. Yeah, I think I should edrych Caroline. Yeah. Maybe it's got more of the pobl yn y lobby. Game mode Yeah. video. Dwi'n mynd bach yn Okay. nuts. Bydd yn stopio pobl rhag ymuno. Nah. Wel, falle bydd hwnna'n y final. Yeah. So. Yeah. Yeah. Yeah, ni'n gallu. Bydd ni'n mynd i channel arall. Cool. Okay, my visibly. Okay. Play well. Right, fi ddim yn y game. Ydw i fod just a Yeah, mae'n custom game. Mae fe'n yeah, all local. match. Join. Come on. Eisiau fi llusgo Griff mewn i un Mohammed a OJP so nhw'n gallu ymarfer gyda gilydd? Yeah. Yes. Hwna'n syniad yn dywe? Yeah. O, os mae'n gadw fi. Ydw rhywun newydd ymuno? So chi'n gallu actually drag o fe, her so hyn mewn channel, ond os ni'n at Grub. O, fi'n gallu, fi'n credu. Just llusgo fe mewn. Yeah. Pyn ni'n aros am. Dau o Gorau. Paxel plays, visibly, a mae dylai fod Un arall. Yeah, okay, so ni'n aros am ydi. So special is visibly when ni'n aros am good tybio gruff. Griff 15. Fi di nawr llusgo fe yn yr Okay, un audio. Be? Falle mae angen rhywun arall i esbonio i Griff beth sy'n digwydd. Wyt ti'n gallu mynd mewn Harvey just... Yeah, da iawn. Mae'r tîm arall yn just mynd i marfer ar-lein nes bod game arall gyda ni. Gwych. Syniad da. Yeah, no worries. Wait, as in Dragio one yn mynd i marfer, yeah? Na. Yeah. Sorry. Right, okay, no worries, yeah. Right, ni methu cochi i rhywun ar y Switch. Yeah, oh. Hwna yw real, efe? Dyna real. Embarrassing. A mae Harvey nôl nawr. Popeth yn clear? Probably clear. Maen nhw'n mynd i ymuno ar game ond nid y tîm, a wedyn pryd mae pewn bar, dwi'n mynd i mynd nôl a dwi'n nhw join o'r tîm, a wedyn byddai'n dod o'n fan hyn. Okay. Sorted. Mae hwnna'n clear. Fel mwd. Na, ma fe. Da iawn o Harvey. Dwi'n really trio, okay? Na, ti'n neud yn wych. Mae e'n cymryd lot, achos mae rai pobl ddim di arfer. Mae nhw ddim yn deall o fi. Unless maen nhw'n mynd i fel pigo fel am mewn Rocket League Party a wedyn just llusgo fe mewn trwy'r queue. Ie, dwi'n credu hefyd. Falle mae'n cael me. FYI, mae Wi-Fi fi di bod yn chwarae lan trwy'r dydd, fi'n colli frames. Paid dweud. Wel, tegwch, fi'n credu gallu... Gobeithio, fi'n credu mae'n werth just cario ymlaen gyda 2 yn erbyn 3, achos mae'n neud yn fwy cyffroes i'r gwylwyr, achos chi di chwarae gyda'ch gilydd lot, a dwi ddim yn tybio mae'r boys yma wedi. Falle bod nhw, fi ddim yn gwybod. Especially Gruff. Mae'n newid i cael drag yn mynd i channel gyda'r complete strangers. Yn union. Ond dyma hwyl neud ffrindiau newydd efe. Byd nhw'n gweithio ar gilydd tuag ganol y game, siŵr o fod. Ddim pressure gyda Ceol lads, ond oedd y tîm arall yn bydd nhw 3-0 yn y series. A ni fel 11-1, 7-1, 7-0. Na, ond mae rhaid roi hwn mewn cyd-destun. Chi, dreigiau 1 a dreigiau 2 wedi chwarae tîmau lot ddim mor dda ar tîm oedd newydd chwarae. So, os chi'n meddwl amdano fe fel na, o'n nhw wedi gwneud yn okay, dwi'n teimlo. Chi wedi cael tymor dda, chi wedi gwella loads. Oce, mae pawb yma na. Briliant. Da iawn. Da iawn. Pob look, pawb. Ie, paid ymlaen i gweld freestylers. So ti'n mynd mewn i esbonio, da iawn Harvey. Wel, mae sgiliau cyfathrebu Harvey yn mynd i bod yn anhygoel ar ôl y tournament yma. Na, mae e'n bach yn confusing os chi ddim di chwarae mewn tournament o'r blaen. Fi'n cofio, ni'n trio dod i afel gyda'r Battlefy a popeth. Dwi ddim, mae'n hawdd i drysu. So... Yeah, sicr. Yeah. O, mae un wedi mynd mewn, so go on te, boys. Okay, very good. Boys. Mae carni'n edrych yn really clean. Yeah. Angen dweud. Hyfryd.
O, Dwi'n mynd lan. Fi'n olaf. Di'r wal. visibly ar y pêl. O! O! OJP. O. Dwi'n back post. Take, I guess. No, aros. Yeah, go through. Nice. Do breakfast. Okay. O, Sialen's O, mae'n gwych. message Cyfan ar hwnna. yna. Pwy sy'n Sorry. nôl? Da iawn. I fi. If you bump in, Call Un fi. iawn. Paxel. let's take your minutes, man. Agos. Dwi'n canol. Dwi'n PvP. Dal gani. Dyna gyd. O, na. Oh, No, go shot no, route. no, wait! Oh my god. Clirio fe! Paxel! Dwi'n mynd nôl just in case. Actually, Yeah, un ti na. Dwi'n nôl Dwi'n now. aros. All in all. Dwi'n gallu troi. Yeah. Fi'n back post. Fi'n olaf. See? Miss. Nice. Very Inti. carefully. Nice shot. Dylan lan falle. O, Yeah, na. dwi'n mynd all the way. All the way nôl. O, unlucky. Alice Troy. Dwi'n back post. Dwi'n mynd back post now. Ooh, mae gyda nhw game! Alice, ti'n cael. Ydy ar y dde. Nice. Na, ti'n cael un. Dwi'n cael efo chwi. So wedyn byddai'n... Go on. Cern o. Yeah, dwi'n mynd all the way. Easy game, boys. O, My na. bad. O, good. Da i ddim wedi drinks o fe. Right, chi'n byddai'n mynd. Dwi'n mynd back post now. Dwi'n mynd hoffod now. Gythio lan now. Helpu Harvey. Pump ein. Dwi down yn cig Tesla, never mind. Dwi'n mynd nôl Tom. I fi. Oh god, dyna'r Wi-Fi mynd. Oh, Yes. da Oi, iawn. boys for camping, hopefully man, solve now. Oh no. Oh, red ping now. Oh god. Double. Da iawn. That'll be then alright. Allai. Ydy yn ôl? I fi. O, mae'n ôl. Alice, ti'n mynd. Ti na ha? Yeah. Yeah. O, dwi'n gallu troi ar hyn. I cario am byw. No. Bach yn galed off y backboard. Ti'n gallu reoli. Oh, that's trash. Alright, Trio flick my o'r God. past. Dwi'n tryed. Oh no, sorry. Mae gen i. Dizo. Dal un fi. Dwi'n mid-right. Just yn aros. Dwi'n mynd nôl. Mae gen i. Actually, mae hyn yn off. Dwi'n aros am e? Easy clear. Mas. Dwi'n mynd go. Nice. Dwi'n y canol. Oh, sorry. Meant to call a pass. Nice. Nice. Oh, down Tom. Mae hyn yn gym da. Yeah, mae'n game da iawn. Yeah. Mae Visibly a OJ, mae nhw gyd gyda rhywbeth i gynnig i tîm, i unrhyw tîm. Ryan Dillon. Alice. Ochr ti al, nice. Ocean during the match. Wait, what? Dwi'n mynd nôl. Oh, sorry, only methu dilyn lan. Na mae'n Hey, good shot. Ocean. Fi'n Mae gwybod. o'r tîm bagiau ti? O, falle Dydyn? mae'n confused. Down, boys. Wel, os oes unrhyw stragglers eisiau creu rhyw tîm, dwi'n hapus i ymuno gyda nhw os oes doi person arall a si Mae'n eisiau credu bod dau person arall. Mae dim ond Ocean. oce, anghofio hwnna then. Ond os mae rhywun arall yn a gallu neud e, chi'n gallu just roi e fel game ar y diwedd neu rhywbeth. Os mae pawb yn cytuno. Wow. Oh, Da sorry. iawn, Dwi'n mynd. OJP. Okay, fine. Mae gen i. Tom, yeah, when I'm kill tape. Nice, fi'n Mae back Alice yn back post. I want mae fe i fyny. Thof yn gwael. Chwarae teg, i feddwl bod Griff jyst wedi cael ei llusgo mewn i'r tîm yma munud olaf. Nice. Go on, fi'n olaf. Chwarae'n dda. No mind, let's go. Gun point. Where? No. Dwi'n gallu mynd. Mid left. Oh, yeah. Down Visibly, mae Yeah. Visibly yn saff. O, na shot. Oh. Sorry, I was getting wrong a wedyn half, sorry. Ah, yeah, oedd hwnna'n fi. Na, fi'n sorry hwnna. You sure? Check? Well, Definitely, yeah. Tom, di dyn yn back up. Yep. Mae'n just yn boom o fe. Dwi'n mynd back post. Mae gen i.
Nice, yeah, I've been back with Snort Tom. Okay. Dwi'n dal yn mynd. Nice. Dwi'n dead. Yeah, Tom. Do you know something clear? Dwi'n olaf. Dwi'n there. Ooh, nice. Dwi'n cymryd un yn y corner. Going Dwi'n back. dod yn mynd fan'na. Dwi'n mynd. Banger. Nice. Mae'n agor, mae'n agor. Oh, Ti'n yeah, gael yeah. amser? Dwi'n o, nes i... Ie, caramel, dwi'n mynd nôl. Ia, fan'na. Dwi'n mynd nôl life. O, dwi'n meddwl cael boost. O, nice one. Alright. So fi'n ei lot, ond fi'n o fi yma. Just dim matter of score, as in fel a team score, as long as you'n ennill y game. Okay, fi'n mess one half-flip. Nice. Nice. Ooh. Dwi o that, dal. Aye. Oh, side flip. Mae hwnna lan. O, chwarae fi. Dwi'n aros am edrych. Ok, ie, dwi'n mynd nôl. Ah. Neutral. Oh my. Ooh, unluckus. Oh, no. Ti half. Mae'n mynd i fynd in. Nice, that's not forward. Dwi jyst yn aros bracos. Yeah, wedi trio. Dwi'n beth sy'n wedi llawer o bwys Tom. Dylan. Be mae Paxel yn neud? Mae jyst yn sefyll yn stôn? Dwi'n chwyth. O, dyna fe. Okay. O, da iawn. Oedd e'n gwybod beth oedd e'n neud. O, Bron. Nice. game dda, ddo. Game dda. O'n nhw'n chwarae Ie, tan y dyn nhw'n diwedd. well. Ie. Fi'n meddwl bod y tri am Adam wedi dod gyda'i gilydd heddiw. Ie. Mae'n ganddo nhw fel real potential. O, bendan. Ie, Chi'n ma'r gweld, mae sgôl sgiliau, oedd visibly, rai o'r amddiffyn fe a saves fe yn gwych. A oedd OGP yng nghanol popeth hefyd, a, you know, o'n nhw gyd yn cryf. Actually, oedd Paxel plays gyda sgôr uchaf, so oedd wedi cael 4 o save. Falle fi wedi drysu fe na, ond, ie. Ond da iawn. Oedd y duos game rhwng fi a Tom yn gynharach really wedi neud y gwahaniaeth. Ie. Ie. Of higher synergy. Are you just in spectator te? I guess so. Ie. A le, mae ddim yn ymuno. Yeah. Hwnnw si ffair. Nice. Sorted. Good. Do you know, so fi mewn edrych fel bod pawb yn cael yr un lliw car. Oh, yeah. Yeah. Mae'n gallu bod fach yn drysyd. Oh yeah, mae pawb yn edrych pretty much exactly the same. Sorted. Down half. A game yma, dyma blwyddyn ti'n troi lan, man. Yeah. Yeah. Dwi'n dod ni ddim yn cael y woman game gyda chi, so... Yeah. Gym diwethaf oedd women's game. Time. Yeah. Lan Dylan. I already covered the PLN, actually. I fi? Yep. Dylan e? Yep. O, Okay, master boost. Sorry. Sa'n mynd. Dwi'n mynd nôl. Ti'n gallu gweithio os ti eisiau. Mae hwnna a ffain, mae hwnna ffain. Ie. Mae hwnna ddim. Mae'n ffain? Stroke. Dwi'n back post. Go well. Okay, now dwi'n back post. Ie. Oh, you with back post. Oh, no, sorry. Ooh. Da iawn, visibly. Oh, Miami. Dwi'n aros am e? Dwi'n back post. Man bar receiver. Fine. Nice. Nice clang o lan. Okay, time in. Dwi'n all the way nôl. Dwi jyst yn cymryd amser. I'r ochr. Double commit fan'na. Yeah. O, mae'n cael e. Visibly yn cael e, nice. Yeah, mae aerials, mae visibly yn gallu mynd eitha da yn yr awyr yn dwi e. Mae'n gyflym i fanny. Yeah. A mae'n gwybod beth mae'n neud. Dwi'n all off dal. Okay, mae'n gallu mynd. Dwi'n di canol. Nice. Oh, sorted. O, Oh, hynny. nice. Gwybod agor y Paxel. Are you down in view? Na. Mae'n gynnu. Oh, no, come on in. Mae hwnna'n dod mat i fi, bet.
Bet. Gotcha. Do you know the bet though? How do you know? O'n i 36 pwynt, beth sy'n mynd ymlaen? Mi'n chwarae Harvey fel game diwethaf. Wow, okay. I gwitcho. Fine, Dylan. Felly ar ôl hyn, ydy mae'n cael fel yn quote-unquote losers bracket? Ie, achos mae'n neud fwy o cyffro wedyn ar gyfer y Oh my- final. Fi'n credu bydd y gêm yna'n agos iawn. Ie, fi, actually. Achos dwi'n teimlo, mae dreigiau 1 a dreigiau 2 yn eitha agos o ran gallu a talent. Oh, my bad. A fi'n teimlo mae'r 2 tîm yma'n mynd i bod yn eitha tebyg hefyd. Dwi'n credu mynd mewn i fe bydd gan J7 i'r edge, Ie? ond mae'n possibility yn un o beth, personally. Ie, falle mae'r boys eraill di cael ymarfer nawr. Dwi'n newydd dweud hynna fel as if ni'n mynd i absolutely wipe our rain, ond... Ie, wel chi... Mae'n newydd sgorio ar ni. Mae'n ffordd yn mynd i dod nôl. Ie. Caramel? Rolski. Roll skib, classic. Hynllef roll skib i dreigiau 2. Newydd Oh, torri go on, rotation fyna. Ie, ti di torri rotation. Dwi'n ail? Ie, dwi'n ail. Dwi o lab. Un fi. Nawr fi'n ail. Pinch. Da iawn. Oh, pain. Skills. Dwi'n mynd... Ar y wal. Ie. Go on. Ochr fi. So nhw'n fwy cywir, ond Tom. gwych, oedd y set-up yna'n wych. Dwi'n Ni'n ail. neud rili da i cadw'r gwasgaeth lawr ar ôl mewn boys. Mae gen i. Cadw hwnna yn erbyn. Ti ie? O, I fi? Tom. Sorry, o'n i'n rhy agos. Double? Eto? Again. Ti di gyda fi agos. Ooh, mae hwnna'n nice, 50. Ooh. Go on. Yeah, sorry. Oh, da iawn Tom. Un fi? Oedd y set-up yn dda ddo. Ond dwi dechrau bod fwy ymysodol gyda sut maen nhw'n chwarae nawr. Dwi'n Right. credu bydd game 3 yn really dda. Ie. Bump. Ooh. Mae neb yn dilyn, ti boi. Oh, god, sorry, Holly, o'n i'n mynd gadol. O'n i'n meddwl bod yn mewn. No, honestly, I'll just come with a goal, honestly, just Alright. Chip. Mae'n awkward. Oh! Okay. Oh, sorry. Mae'n rwystredig. Dwi'n aros, ie? Rwystrach chi? Ma' nhw'n panic o dan. Next. Oh. Gol am gol! Waw, mae'r ôl sgib mlaen pawb. Gwyliwch allan dreigiau 2. Dyl fod ti Mae aros back OJP, Yeah, waw! Da iawn. Un fi. Gwych. Oh, yep, down half. Nice. A ffa bach o camdealltwriaeth fanna fi'n credu, rhwng visibly, o'n nhw gyd yn mynd yr un ffordd. A, yes, mae hwnna jyst yn anffodus. O'n nhw'n chwarae mor dda cyn, so ydyn nhw'n gallu dod nôl nawr, cymryd 2 nôl mewn 56 eiliad i mynd â fe trwy i overtime. Nice. Mae digon o amser. Ie. Mae jyst canolbwyntio Oh, sy'n fuck it. I fi? Ac os dwi'n cael ei pethau fel yna, mae'n... Ie. Double? Ie, bach o look hefyd yw e fe, os chi'n cael y rebound yna. Dwi'n pinch off, Un back post. Mae'n mynd fel. Ww, Un fi. da iawn yn cystadlu fanna. Oh, sorry. O, visibly gyda demo ar y ffordd nôl hefyd. Out al Perig. Oh, nice. O, go. O, Nice. neb nôl. Da iawn. Pwy wyt ti'n bwta? Cereta. Yeah. Visibly. Sa'n mynd. Fi jyst yn hoffi mynd bod nôl? ni'n... Mae cwpl o chrew really cryf di cael ei ddarganfod o'r tîm yma. Oh, what a touch. Dwi'n back post. Dwi'n hwnna'n mynd i lawr. Yep. Yeah. Nice. Mae game 3 mynd i bod yn game dda. Ie. Wel, fi'n credu mae'r thing o'n... 10 shot. Yeah, hwnna kind of correct. Ie. When nhw dechrau ffurfio
Wel, gweithio gwell fel tîm nawr, gyda'r amser yma. Byr maen nhw wedi cael gyda'i gilydd. Felly gweld hwnna. Yeah, visibly packs fel la. OGP. Playing dealing. Oh, Right, yeah, spectate. Sorry. Yeah, we're going for now. check out itchy. Bron. Uh-oh. Fi'n mynd ar Do you know? Mae'n mynd am demo. Ooh, pwys Yeah, yna. fi'n good. Evie? Sorry. No worries. Ti'n dead? Oh, mae di bwrw fi. Mewn visibly. Shadowing? Sorry, Ah. mae'n cael yna mas o clef. Alright. Mae'n draws, mae gen i. Yeah. Oh, yeah, go on. Mae gen i? Dechrau chwarae yn y lle cywir Yeah, front. ar y maes. Yeah, nope. Pass? Oh, Sorry. Bron, dwi'n mynd o ta. O, da iawn Harvey. Mae'n sea flower. Bron yn o'n gof yna. Dwi'n mynd reolaeth. Oh, of course. Hwna, ar? Ie, mae ar. Yeah, Nice. Yn ti else, ti'n gallu? Nice shot. Nice. That was a good play. good pass off. On that. Only trio swerve off there wedyn am a demo. Bach na, that's not alright. Oh, mae'n good. Oh, hey, good. Evie? Oh, down. Dal yn Bye, fi. hwnna chi fyna. Double. Bron. I fi. Oh, nice, visibly. Yeah, mae fe yn. Eto? Dwi'n bod lle i fod. Ti'n hanner y sgil efe. Wff. Nice. Oh, nice. Mae visibly really da. Ydy. Mae Jeff, sy'n gweld y doi o'n nhw'n mynd am yr un pêl fyna. Mae just ddim di chwarae gyda'i gilydd yw hwnna. Ond ie, fi'n gweld visibly yn sefyll allan mwy yn y gemau yma. Gwan fi lan gyda ti haf? No, Nice beat. Mae agor efallai. Oh, there, a backboard. Mae OGP. Yeah. Everything bounce off, but doesn't roll your gun past the backboard. Canol falle? Ooh, wedi ddim yn gweld hwnna. Dyna ni. Doesn't beat money though. Ar byd arall. Ti dal TLT? Go on, visibly. Oh, dear o wel. Down dan y fe. Go on. Nice. Alright, Cornel. Cymryd Pwy y sy'n y dros. canol? Pwy sy'n y canol? OGP Yes, yn y I got canol? it. O, oedd hwnna bro. Agor, os ti'n gallu cael clear i fi. Ah, di trio pin. Five on you. I'm gonna need a boost to try now. Nice one. Ti'n nawr, Samuel, a touch. Backward. Bump. We need to come in off Paxel. Oh, no, if you don't, never mind. Da Oh, iawn, my God, Paxel. Dunk, falle. Ready? Go on. Hey, mas. Dwi'n mynd back post now. Nice. Mae gen i. Nice. Na, os lan. Okay. Oh, hey baby. Nice. Dwi'n mynd o. Nice shot. Nice. got it. Good. Lot o mynydd fanna. Os ni'n charge, mae'n mynd dda, just hire my charge, mae'n quick yn da. Yeah, Mm. take Yeah. it. Mae'n dilyn. Mae'n cael ango boost. No, allai'n mynd. Byddai'n mynd fan hyn now. Do you know? Nice. Mae'n Sure, trick chwaith, Paxel though. Mae gen i, mae fine. Yeah. Hana R, back Ni back post. Backboard. Bron wedi cael ei read. Cock here. Yeah. No, it's on a pass perfect, Tom. Block. Fine, I'm fine. I'm not dealing. Yep. You can take Do you know? It's on a wall, sorry. Oh. Yeah, I'm Okay. fine. Yeah, I'm fine. I'm fine. Do your back post. Are you doing dot back post? Yeah, dwi'n.
Ooh, nice. I'm going to go off. Visibly at it. See there? Yeah. Nice control. GTLT. Good all off. Fach o triple commit hwnna, falle ni'n gallu Agor? Yeah, da iawn. Yeah, shot da, Tom. Diolch. Dwi'n chwyth. Oh, dwi'n better. Mae'n fake. Dwi'n gallu recover os ti eisiau? Oh, wow, dwi wedi cael latency variation. Mae'r lag di switch o'i Tom na. Yeah, really awesome. Ooh. I think we're back first. Back post, yep. Yeah, okay, thank God. Oh god, o'n Dwi'n mynd back first. Here, coming up to mine. Oh, then Okay. Charles of Lynn. Nice. EV. Alice. Dau ti'n really agos fyna. Yeah. And he growled it. I definitely ddim yn mynd. He ddim yn mynd i cheeky double commit. Oh no, sorry. Oh yeah, off target. Ti'n mynd lan? Falle mae hwnna'n dod off. Oh, fi hefyd yn lan. Dylai ddim wedi mynd lan. Sorry. Okay, fi'n olaf, fe fe'n bod yn sgwif. 3v1. Ooh. Yeah. Oh, Cael lan o fo. lwcus. Nice. Oh, mae wedi dweud boost fi hefyd. Mae wedi power boost. Ys dim gen i ni'r roost. A fi ti'n gallu drop a nôl os ti'n mynd. No, dwi wedi cael bach o boost. Oh, sorry. Oof. Ys yn gallu. 1 point. Right. Nice. Just roi o lawr. Roi o lawr. Ah, caro fel lan. Oh, yeah. Agor? Oh, sorry. Nice one, Alice. Okay. Felly, yeah. Sorry, boy. Da iawn, boys. Mae wedi bod yn dda. Y gêm lot agosach na'r gemau diwetha. So, ydyn ni eisiau... Oes un o'ch chi'n hapus i setio fyny'r gêm olaf? Pwy sy'n gyda we... Dim olaf. Wel, ddim y gêm olaf, ond yr un rhwng y doi tîm a collodd. Right. Dim os gen i. Gallai neud yna. Brilliant, okay, cool. Ti'n mynd fi just... Ydy pawb yn gwybod fel o'r tîmau eraill bod fel losers bracket game yn digwydd? Yeah. Yeah. Okay, I'm sorted then. So, nawn ni drwy just rhoi rhywbeth fel freestylers yn erbyn thing yn nawr. Os ti just rhoi hwnna mewn haf, Yeah, bydd ni ddim... ddim... Powered already. Beth yw enw'r tîm arall? Nid freestylers. Palm assault. Palm Assault. Yeah. J7 freestylers. Ooh, diddorol. Am 7 game y tro yma. Na, Yeah. 5 game. Na, 5 game am hwnna. Yeah. Yeah, 5 game, ond 7 game am y game rhwng ni a Drigger 1. Okay. Yeah. Series length 5 game. Maen nhw'n cochi un person am nawr, bang on, pwy wibbly wobbly? Maen nhw'n Palm Assault. Okay, so mae Palm Assault yn un chwarae o'r lawr, maen nhw'n trio cael ei nôl. Okay. Ti eisiau creu? Yeah, go on te. Os ti'n creu yn barod. Un pas yr game ni. Come back. Okay, come. 5 game. Palm Assault freestylers. Yep. Mwg ti wedi gweld y cyhoeddiad ar eSports Wales. Maen nhw wedi sôn am creu tournament newydd ar yr Unfed League. Alright. Yeah, so... O mis yma? tournament posib. Mis yma, yeah. Oh, brilliant. Yeah, mae hwnna'n swnio'n good. O, fi ddim wedi gweld Credu mis yma. Neu edrych mewn i hwnna, mae hwnna'n swnio'n gwych. Yeah, Unfed League mwyn codi arian youth homelessness. Oh, yeah. Actually, nes i ddim ymateb. Nes i cael DM gan John ynglyn â hwnna. Fi ddim... Bydd rhaid fi dod nôl a dweud... Byddech chi gyd lan am chwarae yn rhan o hwnna? Yeah. Yeah? Yeah, brilliant. Na i gofyn i Noah crew hwnna hefyd. Bydd hwnna'n dda. Mae'n beth da, anyway. Yeah, yn Pa union. diwrnod yw'r Unfed League? Fel arfer di Sadwrn, ydy? Byddai'n edrych na. 4 diwrnod.
Na di Gwener. Na, sorry, fi'n meddwl am mis nesa, yep. Oh gosh, yeah, di Seal, right. Di Seal. Ww, falle byddai ddim yn cynnig di Seal. Yeah, but rhaid fi check o gyda stuff, achos fi'n credu mae rhaid fi, mae match cynta nôl gyda mab fi y pil droid. So, sa'n siŵr, os mae'r amseroedd yn oce, yeah, ond y peth yw, gallech chi wneud tîm cymysg anyway. You know, os mae Noah, T. Tom a Ellis neu Gethin, so sdim rhaid, you know, chi'n gallu penderfynu a wneud eich hunain anyway. Chi'n digon call. Harvey wedi dangos mae'n bosib heddiw. Yr holl gwaith trefnu yma. Tom, os ti'n moyn i fi wneud y gêm, I think fi fod eich moyn. Ti eisiau ymuno'r gêm a wedyn bydd fi'n gadael? A dwi'n gallu gwneud yna? Yes, bydd y gêm ddim yn cael lawr. O, fi'n gallu ymuno fe anyway. Os yeah. Yr un thing, so just dim ots. Fi'n ymuno nawr. Mae Griff eisiau ymuno Palm Assault. Ie, byddai'n edrych yn ymuno. O, ie, gwell. Fi yma. Right. Okay, cool. So, Tom, ti'n gwybod beth ti'n meddwl byddai'n arall fan hyn? Ie. Mae tîm jyst yn cael chwer yn nawr, dwi'n mynd i Palm Assault. Felly... Eisiau mynd i Time Atlanta, El? Ie, sicr. Ti'n mynd mewn i call arall. Ie. Ie, great. Boys, gwach chi mewn, wel, 15 munud, siwr fod. Ie, okay. So, Harvey, ti dal yma, ie? Ie, ie. Okay, so, oes gyda ni 6 chwaraewyr nawr ar gyfer y gêm yma? Dwi'n just double check yna. Okay. At J7 barod. Cool. Wel, dyna ni. Just mynd cael rhywbeth o'r 2 tîm yn dweud bod nhw'n barod a wedyn. Yeah. Wibbly wobbly, mae'n Palm Assault. So OJP, mae'n J7. Okay. Yeah. User name a pass yw hwnna. Ymuno ar gêm ond paid ymuno a tîm. Dwi'n tybio fan nhw mewn un o'r channels, felly fe chi'n mynd i dweud yn gwestiwn beth, so... Sorry? No, dwi'n just yn siarad i fi hun, sorry. Oh, okay, na, ma'n ffain. Yeah. Yeah, syniad da. Os ti'n gallu just popio mewn i'r ddoi a dweud. Yeah. So fe chi'n ddofn o bod 7 ohonyn ni dal? Na, 8 ohonyn ni nawr. 8 ohonyn ni nawr, ie. Os fi a ti'n trafod e. Yeah. So, can't you 4, 5... Chwech. Yeah. O, pwy ti'n ôl? Mogul Keelan. O, mae Keelan wedi ymuno nawr. Okay. O, mae Tom nôl fan hyn. Rwy'n angen gwneud restart a mae'n rhyw reswm... helo, Cwys. O, beth i'n newydd. Gweld chi mewn munud. Okay, iawn. Hwyl. Okay, mae rhyw wedi ymuno, felly nawr fi angen gwneud y whole shebang o newid tîm. Yeah. Sorry, Mohammed wedi rhoi. Oh, dear. Oh, dear. Okay, pwy sydd yn ni? So, Flying Goose, OJP a Pro. Maen nhw'n un tîm. Visibly, Mogul Keelan a un person arall. Yeah? So, pwy ni'n aros am? Dylwn bod 7. Obviously, dwi'n methu edrych ar y ffôn. Na. Ond, os ti'n mynd gofyn i pobl yn y chat o pwy ni'n aros am. Ond mae hwnna'n eitha ni, right? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ydy? Na, mae di. Na, mae ddim. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Na,
Na, visibly prove a flying. Pwy sydd heb ymuno? Pam. Pawb gadael y gêm. O, mae'n ffain, achos os maen nhw'n 0-0 a neb actually di chwarae, mae'n ffain. Paid stress. Just Ni gallu creu nhw chi'n mewn. Ni just chwarae, ni just angen nhw i ymuno, ydyn ni? Oi, ydyn ni'n... Mae'n probably gadael anyway. O, nhw'n dod nôl nawr. Un o'r chwaraewyr ar J7. Fi, so... Okay, so, byddai'n creu newydd, so just hurt my moves particularly. Right, custom game, private match, create private match. 3v3 no bots, mutators, restore defaults, yes. Team settings, when you can call J7, Pam, salt, okay, and I got him. And cork, squares, there's a rhyme, and hen, Power. Create match, gyda come in password So... Okay, those are him one time. Okay. And you're saying nid siŵr bod 8 pobl. Yeah, cyn i unrhyw un gwasgu'r botwm. So, pwy bynnag yw Mohammed fel y... Paxel plays in Mohammed. Ah, okay, Paxel, ni'n aros i Paxel. So, yn y 5 ohono ni, 6 ohono ni. Mae Paxel yn y game wedi llaw. Oh, brilliant. Pwy ni aros am nawr? OJP. O, dyna fe. No, mae OJP yn y game. 2, 3, 4, 5. ohono ni. Mae un person arall. Beth yw'r cod? Aha. Mae'n fe. Dal nawr for me. Yeah, dal nawr si fe. Dyna fe. Right, okay, so nawr chi'n neud at everyone, pawb, no, nid at everyone. At J7, at Pam, pawb yn barod. Just... Yeah, wy'n dau. So, os ni'n mynd i spectate, fi'n siŵr bydd nhw yn wedyn. Yeah. Os nhw fyna'n barod yn nhw, so... Hwna'n digon o pobl. Yeah. So, os nes i'n neud at J7, at Pob lwc, 2 tîm. Ymuno. Sorry. Ie, mae'n bosib iawn. Ni'n edrych falle fan hyn ar chwaraewyr y dyfodol Rocket League Cwm Rhymni. Felly, o'r 2 gêm cyntaf, ni wedi gweld lot o talent yn y 2 tîm. A mae hwn, mae rhaid ystyried fan hyn, mae lot o rhain ddim wedi chwarae gyda'i gilydd o'r blaen. Felly, chi'n gweld yr
y talent amrwd falle unigol fan hyn yn lle tîm sy'n chwarae'n dda gyda gilydd ar hyn o bryd. A ni di bod yn siarad o visibly yn y gym diwethaf, mae Bard wedi sgorio. Syth mewn. Yn ogystal, nes i pigo lan bod J7 Bard wedi double commit. Ie. Felly mae'n amlwg bod y pop chwarae yma ddim yn chwarae gyda gilydd. Ie. Dwi'n tybio bydd yn gêm da. Ie. Pe bai angen rhoi arian arno fe, dwi'n credu pan mae Sol bydd yn ennill. Really? Okay. Ddim ond oherwydd bod visibly ar y tîm nhw, a Flying Goose. Ie, bydd e'n diddorol i weld os mae J7 yn gallu adnabod chwaraewr cryfach a stopio nhw rhag chwarae, achos... Mae gyda ni chwaraewr newydd sydd ddim yn wedi ymuno am y gym yma. Keelan. Ie. Mogul Keelan. Unrhyw un o'r gemau o blaen. Na, so... Dwi'n credu roedd e bod ar tîm... Dwi'n methu cofio, falle un o'r tîmau... Bagiau te falle neu rhywbeth o e? Na. Na. Oedd un o'r tîmau oedd... Oedd e'n offline ar Discord am ages. Yn methu cael hyd o fe. O, efo Griff wnaeth cymryd lle fe? Ie. Okay. Ond nawr mae yn ôl... Oedd un o rhywun o'r tîm arall yn... Ond visibly wedi sgorio eto. Ie. Be dwi'n cael o visibly yw bod e'n dda iawn yn amddiffyn, ond hefyd mae fe gyda'r sgiliau yn yr awyr i gallu sgorio goliau fel yna. Felly, mae'n eitha cyffroes i weld sut mae... roi fe mewn un o'r tîmau... mewn senario lle mae pawb yn chwarae ac yn marfer gilydd, beth sy'n bosib. Ie. Be dwi ddim moyn gweld yw bod y tîm sydd gyda visibly just yn dechrau pasau fe non-stop. Dwi'n moyn i... Wel, i bod yn dig, os ti'n dweud hynny, mae sgil o pasio i rywun yn rhywbeth ar y lefel cychwynnol chi ddim really'n gweld, so bydden ni'n eitha bles os maen nhw'n digon dda i gallu... Bydd yn sgil dda i gweld. Ie, ond y pwynt yw, os ti'n meddwl amdano fe, os chi'n edrych ar y tîmau ni, y cwbl o wythnosau neu mis cynta, oedd e'n just mater o bwrw'r pel mas o'r bocs y fe. So, os nhw'n cyfathrebu digon dda i gallu pasio i fe, fel ni'n dweud, fi'n credu bydd hwnna'n dangos lefel sgil uwch na o'n i'n disgwyl, felly, ie. Wel, dyma ni, 2-2! Mae J7 wedi sgorio 2 gol. Ie, da iawn, OJP. Cefn wrth cefn. Ie, mae Park wedi sgorio un, a mae OJP wedi sgorio un. Ie, mae'r gêm yma mynd i bod yn un wych. Gallu gys gweld. Fel nes i ddweud o'r blaen, fi'n teimlo mae'r 2 tîm yma yn really agos o ran gallu, y talent, a... Visibly eto, wow. Dyma ni. Fi'n credu mae rhaid i nhw just cymryd mas, ffeindio ffordd o demo visibly, achos fe yw'r, fe sy'n rhoi fwyaf o bygythiad i'r gol yn dywe. Ie, mae visibly yw'r chwaraewr cryfach, dwi'n credu. Mae wastad yn y lle gyrraedd amser gyrraedd. Ydy. Falle ni'n gweld gol arall fe, nefyn mae OGP wedi cael y syniad, mae'n cymryd y mas. Dyna ni, OGP ochr arall? Ti'n mynd i gallu... Ond mae visibly newydd respawno, mae'n dal nôl, dal yn bygythiad. Visibly mynd trwy'n cwniau o'r cae. Mae Mogul Keelan wedi bod yn eitha dawel hyd yma, so gobeithio gallai dod mewn i'r gêm mwy. 3-3! Waw! Mae'n gêm da iawn. Ydy. Mae'n gyflym hefyd. Yes, jyst dim amser i anadlu. Wei. Bach o look fan hyn, achos wnaeth own goal gan pro y Foco. Ie. Ond, dyn nhw'n cymryd dim ots. Ie. So, o'r... Dwi'n fath o fake kick-off wedyn. Mae'r mae bron fel y 2 capteiniaid y tîmau, Visibly a OJP, mae bron
mae'n teimlo i fi fel 1 yn erbyn 1, tipyn bach, ar y degau. Ie. Achos, mae popeth... Hoffwn i weld visibly a falle OGP ar un tîm. O ie, bydd hwnna'n diddorol i weld. Achos y sgil o chwarae gyda rhywun a deall a darllen a cyfathrebu, mae'n dod gyda amser. Yn y gêm nesa rhwng dreigiau 1 a dreigiau 2, fi wastad yn meddwl mae Noah a Gethin gyda rhyw fath o synergia. So nhw'n siarad lot, ond mae bron fel maen nhw'n darllen meddyliau i gilydd mewn ffordd. Nhw'n gwybod lle a sut mae'r person arall yn chwarae i gallu bod yn y lle cywir, felly, wel yn y past, dwi wedi chwarae gyda pobl sydd ddim yn Cymru am fel blynyddoedd ar ben ei gilydd, a fy'n od, o'n i'n neud y gorau, ni ddim yn siarad am y gêm, a siarad am rhywbeth gwahanol yn taith. Ie. Just teimlo'r gêm. Ydy. Mae'n gallu digwydd fel hynna. Ydy, a mae pawb yn wahanol. Fi'n credu, mae wedi helpu lot. Pan oedd Charlie di dod mewn i'r tîm, mae fe'n peth pwysig i fe cyfathrebu, achos i rywun sy'n dod yn hwyr mewn i tîm o 3, mae angen deall y person. Os chi ddim yn treulio llawer o amser yn ymarfer, mae rhaid wedyn dweud, fi nôl, fi fan hyn, a esbonio tipyn bach mwy. Ond na... mae angen sort of neud lle am y person newydd. Ydy, oes. Mae'n hawdd i just cario ymlaen a dibynnu ar rhyw i ddeud pethau ddim yn cyfforddus gyda ni. Dyma ni, mae nhw'n dechrau dod nôl nawr. Blaen gwth am y tro cyntaf fi'n credu, Ie. Wow. Mae visibly wedi cael 4 gol yn y gêm yma. Be dwi'n hoffi gweld gan Visibly yw pob tro mae'n mynd am rhywbeth. Mae'n mynd 100%. Mae wastad cyntaf i'r bêl. So fe'n mynd hanner a hanner am unrhyw beth mae'n neud. So dwi'n teimlo, pan chi'n chwarae gyda rhywun sydd fel na, mae'n haws i gallu... Os mae'n neud camgymeriad, mae'n amlwg, so chi'n gallu cyfro. Lle os mae rhywun yn hanner a hanner y bron yna, mae fe'n rhy hwyr wedyn, os mae just yn mynd dros pen nhw. Da iawn, Pam Salt. Waw. Dyna ni. Gêm agos iawn. Cyffroes i gweld yr ail gêm nawr. Dim ond yn y munud olaf, oedd y gorau wedi yn neud ei hun. Ie. Mae'n ironic bod y Mogul Keelan na, mae'n dweud soloist o dan e, achos... dwi ddim... Sut mae'r gêm a'n mynd? Da, mae'n gêm a'i gwych. Mae Visibly yn redig y sioe hyd yma. Mae wedi sgorio 4 gol gyda 6 shot, a wedi arbed 3. Felly, fe yw'r gwahaniaeth. Ond, dweud hynny, mae OJP... yn cryf iawn, fe sydd wedi bod yn sgorio i J7. Felly... o'n i jyst eisiau gwirio fel beth oedd y cyfres. Mae'n 1-0 i Pam Salt ar y foment. So 5 yw e, so cyntaf i 3. Sorry, dwi'n credu check ar pwy sy'n ennill i'r cyfres. Cynnyd i 5. Na, gorau o 5. Ok. No. Mae'n i gym 2, mae Pam Salt barod yn y math. Waw. Yn cael gol. Oedd eiliad i mewn. Ar gol. Gan rhywun i heb weld llawer. Pro Evo COD. Dyna'n cyfuniad o Game Pro Evolution Soccer a Call of Duty fanna, ti'n meddwl? Falle. 2 hoff game, Pro Evo COD. Falle angen newid y game yn tagi Pro Evo COD RL neu rhywbeth. Wel, dyna'r peth, mae lot o bobl yn ei gyda fel enwau Steam a pethau, so nhw'n meddwl falle maen nhw'n mynd i bod ar stream. Enwen nhw o leia, felly nawn ni maddau i bobl falle sydd gyda enwau gwahanol. Does dim byd amharchus, so ni'n oce. Yn union. Sa'n cydweud llawer. Right. Phantom?
Sorry, beth? Dim really. Dyma ni. I'm the heriad I am. Sorry, I'm Phantom. Oh god. Dwi ddim yn clywed e. Dwi gyda fe lawr neu rhywbeth? A falle ti di mute fed y hun. A dwi? Ie, falle ti di fel just rhoi boi meddwl zero neu mute fed y hun. A fe'n dod mewn I shout out allan TikTok fe a YouTube fe. O, ma' hwnna'n ffain achos neb di clywed hwnna. Achos... sy'n ffynnu. Fi'n falch nawr. Dwi ddim achos... Sneb eisiau gweld TikTok fe. Yeah. Na, fi ddim yn gwybod. Fi'n rhy hen I gwerthfawrogi TikTok, sorry. Na, mae Jay Saith wedi sgorio. Yeah. O'n I ddim wedi gwylio'r gêm I bod o'n adeg. Na. Yn trying gyda TikTok Phantom. O'r cico. No! Agos. Yeah. Agos iawn eto. Mae rhaid I nhw fod herio nhw fwy, dwi'n teimlo. Mae visibly wedi bod yn dawel y gêm. Ydy. Mae'n gwneud lot o beth I wedi gweld. Ydy. Wedi dweud hynny, mae newydd fod yn y canol ond dim wedi dod ohoni. Na. Mae'n teimlo mae J7 jyst yn adeiladu fel hyder nôl mewn i'r gêm. Go on! Block dda gan visibly fanna. Mae lot o newidiadau wedi bod I tîmau, hyn yn dros fel y 10 munud diwetha. Ie. Amser I pawb dod I chwarae gyda'i gilydd eto. Na. Dyna ni double... Okay. Visibly yn agor PO yn neud rhywbeth, falle. Ie, dyna beth ti'n teimlo fel, mae tipyn bach fel solo plays visibly sy'n sgorio'r goals I gyd bron, ond mae'r tîm arall, mae yna fwy o... Mae fy cydbwysedd o ran y gallu nhw. Ie, mae'r team effort bron. Ie, mae goal team. Ie. Ond, ie, os maen nhw'n ffeindio, dwi'n teimlo os mae J7 yn gallu ffeindio ffordd o cymryd visibly mas o'r gêm, bydd gyda nhw lot gwell cyfle I ddod nôl yn y cyfres yma. Wel, mae hwnna'n dda. Just dilyn fyny nawr. Ac eto. Visibly gyntaf i'r bêl. Dyna yw'r gêm, really. Mogul Keelan, arbed gwych. Dwi wedi bod yn gwylio, a mae'n edrych fel bod y ddau tîm yn pawb mynd am popeth. Na. Na. Ie, maen nhw wedi eiddfedu ers y gêm cyntaf, achos o lot o bobl, fel 2 person yn mynd am yr un bêl a colli a wedyn sgorio, yn cael gol yn erbyn nhw. Go on nawr, cyflymdra. Bydd y gwahaniaeth, fi'n credu. Na! Go on OGP, amdani. Na, dwi'n dda gan Proibo. Ie. Mas yw'r canol, mae Rhymni cael e. Da iawn Mogul. Mae Mogul wedi bod yn arbed goliau. Dwi ddim wedi bod yn threat o flaen gol arall, ond mae wedi bod yn y lle cywir I stopio'r pêl olaf, felly... Mae wedi pino with a bump of visibly off the pale and good. Tactic gwych. Ni eisiau gweld mwy o hynny. OJP jyst yn cadw'r peth yn byw fan hyn. Ydy. Nawr yw'r amser, nawr. Demo. Visibly off pwysig. the wall. Paxel. Mogul. Right, mae'n ed. Dyn nhw'n gyda dwy'n... Ci'n cael ei'r canol. Yn y canol. Come on, pwy sy'n... Paxel. Visibly. Na. Mewn I overtime. Gyflym I fyny. Dwi yn teimlo, mae rhaid
i J7 i ennill yr un yma, just o ran hyder nhw a... Pach yn newid Lladi. Oh, go on, OG! Doi demo! Oh, na! Ac eto! Paxel troi o gwmpas, boi. Fel nhw'n gallu clywed fi. Ond ti yn teimlo bod nhw yn rywsut. Yn y bocs! Pas, Keelan. Yes! O, fan ei fi'n hapus, oedd yna'n wych. Chos oedd e'n... Fel yn dyn, oedd e'n gol tîm dda fyna. Oedd Mogul di dod o fe lan yr asgell, a oedd OJP yn y man ar lle i just roi e mewn. Gwych. O, mae hwn yn troi mas yn cyfres gwych. Edrych fyna... Dwi'n eich cofio, dwi heb actually roi'r cyfres ymlaen, ond mae'n currently 1 yn y cyfres. Yeah. Dwi'n eich cofio set o'r actual cyfres yn Rock League, ond... Oh dear. 1. So mae jyst yn mynd i cario ymlaen ydy e? Ie, ond Okay. os ni'n... Ni'n cofio. Byddai'n gael 3 gyntaf. Yeah. Iawn. Mae'n rhywbeth i sel am gêm newydd, ni ddim yn meddwl. Yeah, na, pai phoeni. Felly 1-1, waw. Dyna ni gêm gwych. O'n i'n dweud, oedd visibly bach yn dawel yn y gêm yna. Oedd e jyst wedi dod tua'r diwedd, ond falle ni ddim yn ystyried beth mae'r tîm arall yn neud i cadw fe'n dawel. Ie, ydy'n meddwl jyst nawr, falle mae'n visibly'n chwarae'r sy'n ymosod ar unrhyw camgymeriadau a Ie. diwethaf. Ddim yn gweld camgymeriadau. Achos oedd llai o cymeriadau, oedd llai o cyfleoedd i fe. O cyfleoedd, ie. Achos ben mae OJP yn arwain y gard i'r tîm J7, felly... Os mae fe'n chwarae'n dda... Oh my god, arbed y gêm. Oedd hwnna'n anhygoel. I cyrraedd fyna. Dwi'n teimlo, os mae OJP'n gallu chwarae'n dda, yn amlwg chi eisiau y gweddill i wneud hefyd. Ond mae Mogul Keelan di tyfu yn y gêm yma hefyd. Mae di wneud y pethau bach o dod ar pêl fyny yn well nag oedd e. O na! Just off a post. Ie. Sim y cwirdeb. Visibly off a wall though. Right. Bod yn... When you're canol. Mae doi yn nhw'n mynd am yr un bêl sy'n anodd i wylio, ond fi'n deall pam. Mae nhw'n tîm eitha newydd. O na, o'n gol horrible fyna, oedd hwnna'n anffodus. Gan OJP. Ni'n gael edrych ar hwn to. Oes unrhyw update? Mae'n currently 1-1 yn y series. 1-1. Oh, cool. Nice. Gêm agos iawn. Mae'n game dwi dda. Mae'n hafel ydi, ie. Ydy. Nice. Just eisiau sicrhau bod ni'n gallu mynd mewn i game. O, ie. O, ie. Okay, dim problem. Pwy mynd o'r game olaf. Ie. Okay, dim problem. Possibly olaf. Nice. Okay, deal. Cool. O, nice. Bach o demo, ond sofen dod i lot. Na. Mae'n rhaid chwarae fe gyda'r cornel. Na. Maen nhw yn y lle ochr cywir y pitch, though. O, dyma ni. Pwy sy'n dilyn i fyny? OJP, pathau pathol. O na! Sut naeth hwnna ddim mynd mewn? Oh my gosh. Pob ethig fel there. Yeah. Mogul. Ac eto. OJP yn y topi pathol. Na. Pathol rhaid top. Mae bach fel crossbar challenge fan hyn, Harvey. Ond mae wedi saith really yn ymosod yn galed. Ydy. Dim lot mae pam y soft yn neud amdano fe. Na. Mae'n neis i weld. Really ymosodol. Visibly yn mynd... Ond nawr, achos mae pawb di... Ie. Oedd gormod... Achos o'n nhw gyd reit lan y cae, oedd neb nôl wedyn. Oedd o'n bound o ddigwydd. A wedyn, oedd OGP di trio achub y dydd, ond ddim cweit yn cyrraedd. Mae'n cymryd os ydych chi... Mae'n dda i cadw'r gwasgiad fanny, ond mae'n y pwynt ble... Fi'n credu mae rhaid wastad cael rhywun tua canol, achos mae'n risky iawn cael y tri right yn y bocs arall.
A gwelwn ni hwnna, a nhw wedi cael... Wel, oedd y gol wedi dod yn erbyn nhw, felly... Visibly nawr... O'r Kevin... O, JP! Ie... Fi'n credu... Mae'n jyst am hon, man. Ydy. Ac yn y prwyf o codi chi'n cael na yn lot, actually. Mae'n gael yn aros yn ôl yn aros just am i nhw pas yn ôl I fe. Ac yn mynd nawr. Na, mae'n just yn aros yn canol y cae. Ddim yn neud lot. Na. Dwi'n fan o'r chwaraewyr sy'n just yn mynd amdano fe. O, mae visibly wedi sgorio eto. Waw, o box ei hunain. Heibio pawb o wedyn. Ie. Ie, mae bach o clas da, visibly. Mae wedi o'n chwarae'n wych. Dwi'n credu bod Jay Saith yn just yn bos yn rhy galed weithiau. Ydy. Fi'n credu mae rhaid cylchdroi, mae rhaid cael o leia un nôl am y scramble os mae hwnna'n digwydd. So, beth... Oedd neb, oedd Paxel Plays wedi mynd heibio'r pêl, oedd neb yn dilyn fe fyny, oedd y pêl jyst yn un... Neb yn cyffwrdd â fe fel 5 eiliad fan'na, oedd... Dwi'n credu pe bai Jay Saith o mahan mewn o'r cyn. Ooh! Oedd yn rwy'n gwneud sort of yn flicio fe dros y dau ohonyn ni fan hyn. Yeah! Ble dath hwnna o? Dwi'n Mogul Keelan ddim di bod yn chwarae fel na hyd yma, felly da iawn. Dwi'n credu pe bai Jay Saith yn dechrau cylchroi yn gwell. Dach ni gweld nhw dod nôl I... Ie. Ie, ma nhw wedi mynd fel gor cyffroi ynglyn â bod yn ymysodol. Ie. Dwi'n bydd canol, gyda pasau I hun. Mae fe, falle nôl i'r canol o fe gyda nhw. Pach sy'n dod o fe mas. Dyna ni, wan! Mogul Keelan, na! O, da iawn o GP. Gwythio I fe'r ochr. Ond mae visibly ar y fe. Ie. A gyda dan yn Paxel fe. Flying Goose angen troi, yn y wedi. Mogul Keelan ar y wal, ddim yn neud lot. Just neb fan'na I gorffen off am Panasoft. Mae really yn just game visibly ar y tîm yna. Does neb arall yn neud unrhyw beth, pretty much. Ooh! 5 eiliad, mae'n lot I ofyn. Lot I ofyn, ond dwi ddim yn amhosib. Yw'r garb. Ie. O kick-off nawr, os nhw'n gallu cael a bod y tîm arall yn just yn rithro fyny ac yn cael ei giro. Go on Paxel, just taflu fe yn y box. Cadw fe fyny. Cadw fe fyny? Na, oedd y bump yna'n digon. Right, 2-1. 2-1 I Panasoft. So, ydy Panasoft yn mynd I gorffen y gyfres 3 neu oes na all skib? Na, sorry, oedd Gwsion gyda enw loc o well arno fe. Mae all skib yn swnio'n odd yn dwi. Na. Ie, fi ddim yn cofio beth oedd wedi dweud. Na I gofyn y tro nesa. Ie. Ond game agos. Dim really agos. Ennill y game yma. Ie, mae'r dyfodol yn edrych yn disglair yn dwi, Harvey. Lot o potential yma. Lot o talent a just ymarfer gyda'i gilydd a fi'n credu, posib gweld tîm. Os ydi Panasoft yn ennill y cyfres yma, dwi'n credu bydd angen nhw pretty blodau visibly nhw fe. Mae jyst I fe sydd I radig y tîm. Ie. Ond can weld efallai mae gan Jay Saith rhywbeth. Ie. Mogul, beth mae fe'n neud o fyna? Bron iawn. Ond dyma'r risg nawr, maen nhw gyd wedi dod fyny. Paxel yn rithro nôl. Ie. Yw'r canol, ond mae pawb yn rhy back I nôl.
O, demo gwych gan Allan o'r OJP. gêm. Heibio un. O, Flying Goose dros newydd methu. O, go on, Paxel. Paxel I fyny. O, beth ydi hynna? Whoa, whoa, whoa. O, unlwcus. Unlucky, so mae visibly nawr. Actually, ddim yn lot. O, ac eto. Pwy sydd, does dim digon o dilyn fyny. Maen nhw gyd yn y chat channel, so nhw'n gallu cyfathrebu gyda'i gilydd, a ti jyst yn teimlo ma' hwnna'n falle'n rhywbeth i weithio ar. Mae rhywun yn gwybod os mae fe'n mynd i bwrw'r postyn ar ôl i nhw bwrw'r pel yn dyn nhw. Ti'n gyda teimlad, so y person arall mae angen gweiddi, reit, dilyn fyny neu drosodd, just... Mae'n bach o camgwain yma, as y ddau ohonyn nhw yn mynd am un pel a bod yn sgoriau I hun. So nhw'n gallu fforddio hwnna nawr. Naeth nhw bwmpo I gilydd! Mae'n rhaid bod... Jake yn cwmpo I... Rhywun? Dyna. Hello. Mae'n dal... Wel, mae'n gêm olaf nawr, 3 munud ar ôl. Well, potentially. Ni ddim yn gwybod. Mae gyd lawr I... Os mae J7 yn ennill y gêm yma, bydd ni'n lawr i'r gêm ola. Ond, Beth yw'r sgwr? 2-1. 2-1. Pam assault? Yn y cyfres. Mae'n dim yn y gêm yna. Dim, yn yr actual match. Faint o amser sydd ar ôl yn y match te? 2 munud 40 eiliad. O, wow, mae'n agos te. Really agos. Ond mae'n bod yn 2 chwaraewr sydd wedi bod fel cario ei tîm. Felly... Mae'n pretty much 1v1 gyda a couple of support players. Ond dweud hynny, mae Mogul Keelan di gwella lot a wneud pethau eitha... Mae'n ymlaen, mae wedi bod yn fwy tîm effort. Ond na, OJP a Visibly sydd wedi bod yn chwarae y cryfach un o'n bob tîm, so... Bydd yn diddorol I weld os bydden nhw ar yr un tîm sut bydden nhw'n chwarae. O faint mae cryf bydde'r tîm hynny. A sim clem dy fi, beth yw... Wel, oes rhywun yn gwybod beth yw oedrannau y grŵp? Does gen I ddim sort of pwy yw wedi fi'n hoi'n ymlaen. Oce. Dwi'n rhaid ni gweithio yn y mas. Neu edrych trwy'r caniatad. Gan Palm Assault siawns, ond jyst ddim yn mynd. Dyna'n well. Just dilyn fyny, Paxel yn dilyn fyny, OGP, na. Mae Palm Assault yn ennill y cyfres, ond yn y gêm neb. Na. Visibly bach yn sgorio. Na. Visibly. Pwy bydd yn disgwyl ei? Bydd I J7 wedi ei rhywbeth. Oes. Oh, wow. Da iawn OJP. Oedd y rhaid neud hwnna. One then. Paxel. Am gêm. Am amser I sgorio hefyd. O'n I just ar fi'n dweud mae rhaid I nhw fod yn fwy ymysodol a mynd amdano fe nawr gyda'r amser, a doedd Mogul, oedd hwnna just yn wych. Ydyn ni'n mynd I mynd i'r gêm olaf. Bydd yn beth o wow. Hwna ar target. Hwna ar target eto. Am arbed. Gwych. Na. Camgymeriad fyna.
Crow Evo! G-Site there with Plum Top. G-Site now is just Crumbler. Yeah. Oedd hwnna mes fyna. O, byd nhw ddim eisiau gweld y replay fyna. Na. O, mae'n edrych fel... Dyna fe. O... Just chwarae am amser. G-Site yn cael unrhyw beth. O! O! O rai packs efo bach yn gyflymach fyna, ond mae sort o... Mi cadw fe. Mae'n cadw ei fannu, ond sa'n credu bydd rhywbeth yn dod ohoni. Na, I don't know, do the game. Llongyfarchiadau I Palm Assault am y trydydd lle. A wedyn pedwerydd I J7. Ond o'n nhw'n dda. Oedd y gêm yna'n wych I wylio. A fi'n credu byddwn ni bendant yn gweld rai o chwaraewyr dyfodol, Team Rocket League Cwm Rhymni. So yeah, fantastic. Nawr, nawn ni symud ymlaen at ffeinal, sef dreigiau 1 yn erbyn dreigiau 2. Ond lot I feddwl fan hyn, mae cwbl o chwaraewyr fan hyn, bydden ni bendant eisiau gwahodd dros y haf I gael ymarfer gyda'r tîm Cwm Rhymni a ffeindio allan os oes diddordeb dyn nhw. A edrych ymlaen at cyngrau'r blwyddyn nesaf. Felly, yeah, fantastic. Right, nawn ni mynd mas. Ti di setio fe fyny? Mae'n need yna. Better sight. Yeah. Pwy sydd eisiau creu'r game? Mae ganddo fi canllun lan aros di. Gwych. Cool. Da iawn. Ydyn ni gallu bod yn dia coch, please? Ie, na, dwi'n awasio ni gla. Diolch. Oedd e'n game really dda I want to agos, Oedd e'n nôl ymlaen a bennad na ni edrych nôl trwy'r stream heddiw a hoffwn ni gofyn I y criw, wel, gall y criw I gyd dechrau ymarfer dros y haf a pethau ar ôl i'r cyngrair yma gorffen a'r twrnament gorffen yn mynd mewn I blwyddyn nesaf I gweld os nhw'n gallu ennill lle yn yr ail tîm blwyddyn nesaf, so, yeah. Wel, mae'r holl ail tîm yn gadol blwyddyn nesaf. Ie, dyna beth fi'n meddwl, so bydden nhw'n brwydro I gael y spot pam chi'n gadael. Ie, yn union. Yeah. A fi'n credu yn y marferion bydd cyfle I gweld beth yw'r cyfuniadau sy'n mynd I gweithio gorau hefyd. Felly, efer un cwm a cwm? Mae nhw'n newid gadael. Ie, falle maen nhw'n aros mewn sianeli gwahanol. Bydd rhaid mynd I gofyn nhw beth newydd. I fod yn dig, actually, falle mae'n well am y stream os ni yn yr un. Ie, fi'n credu bydd achos ni gyd gallu clywed chi gyd yn trafod a cael fwy o cyffro rhwng y doi tîm a stuff. Ie, fi'n meddwl mae'n fwy cystadleuol os ni ar wahanol, mae'n probably well am fel. Ie, stream. Mae'n had. Ie, y gwylwyr. Ie, y gwylwyr, dyna fe. O'n i'n trio mewn am beth yw'r gwrs wedyn. Neu dweud dros y misoedd nesaf. A fi methu syllafu. Ti'n gwybod pan ti'n trio danfod neges yn gyflym ar Discord a mae jumble o llythrennau a chi'n mynd trwy a gorfod golygu eich negesau yn eich hun. Fi'n hoffi hwnna gyda Discord, chi'n gallu neud hwnna. Achos fi'n edrych ar WhatsApp fi a fel, fi methu neud yn yr un ffordd. Neu text neu rhywbeth. Okay. Mae'r game I fan I gyda llawn. Okay. Efe, cwm a cwm? Un. Okay, good. Cwm un, sorted. Okay. Ti eisiau gwahoddiad i'r party? Haf? Dwi'n mewn y game. Nice. Na, I mean, o'n i'n ar Tom. Oes ganddyn ni'r signature colour scheme? Mae'n good point. Fi angen roi'r preset colour.
Okay. I mean, I know. I need to be off. Okay. Pa game I Phantom tis nu call for. So, yeah, dyma'r Now tîm from ni. un mwy. Oh, Joe, oes gyda ni yw'r lliwiau? Mae'n cael rhywbeth, mae'n ffain. O ti di ymuno Ellis? Ie, fi wedi. Mae heb roi fi mewn i game. So wedi cywio ti mewn, Tom. Na, By fi'n dim ymuno ond nawr. Tom sy'n heb. By fi roed fi gadael i'r party. Yeah, sorry man. O'n i'n meddwl bydd edrych yn cyn da, o'n i'n meddwl. Ie, dyle fod e. Dyma ni. Right, pawb yn barod. Pob lwc, pob lwc. Dwi dyn. Diolch. Ie, go on. Cefn chwyth. So dyma final, game final, 3-1 a 3-2, ond i'n gobeithio dyma bydd y final, achos Yn fi? yn dangos bod yr holl gwaith caled chi yw'r Backwards. gorau Nice yn guy. Rhymni. Lovely. Da iawn. Ond ie, braf iawn dod i nabod Braf, cwpl o braf. chwaraewyr Nice newydd guy. na gemau eraill. O, unlwcus. Cywirdeb. Un fi? Dwi'n mynd am e? Person backwards. Nice. Dwi'n dilyn e? Right, dwi'n mynd o. Un fi. Tommy T. Ydych Sim chi'n gallu gen i clywed yn bwyd, Phantom yn nawr? Hefyd, fi lan hefyd. Ie. O, ma'n great, Sim fantastic. Sorry. Mae'n Okay, ffain. ti'n gallu mynd. Oes na echo Right. ar llais Phantom neu na? Na. O, ffain. O, na trio cael e nôl te. Fi ddim yn gwybod pa mae glitcho weithiau. Pressure. Nice. Dwi'n nôl. Nice pop. My bad. Yn lacus, Harvey, go on ti. Wrong. Good save. Dwi'n hwrdd yn ymwneud. Okay. A dwi'n awr. Phantom. Yeah, clear me. Dwi'n roed fi dod mewn. Absolutely fakeable. Tom. Go on. Really? Agos. On under, baby. Ei, fi'n gallu clywed Phantom nawr. Felly, ie, byddwch yn call. O, dwi'n cael bon. Phantom, Nice. achos Wrong guy. ti ar y stream. Okay. Un fi? Na, mae'n un fi, o. Balance. Mae gen i. O, Dwi'n mynd nôl. Dwi olaf dal. Ti'n mynd? Gallai gythio, ie. Ie. Ie, fi'n olaf fan. mae'n cael yn boost. Da Nice iawn, guy. Harv. Nice. Ti'n mynd open? Ie. Rwy'n a, ie. Dwi'n yn gallu. Mae gen i. Ie. Dwi'n ddim yno. Nath i get yn watch out. Nice guy. Ie. So, Dwi'n cael touch i'w ochr. Agos. Tom. Dwi'n Ie. mynd. Cano. Na, dwi ddim. Rodus. Dwi ddim yn fyna chwaith. go on, fi'n olaf. O. Ddim mewn. Fake. Nice Phantom. Mynd no. Ie, fi'n cwbl nôl. Ar y ffordd nôl. Och, chwyth. Oh, sorry. Ready? O'n i'n Yeah, methu. nice. Dwi'n gallu mynd. Okay. Rebound. No. Hwna, dod nôl hyd o'n. Dwi'n trwy. Dros. Down top. Agor. Dwi'n methu, dwi'n... Mae gen i. Fake. Mae gen i. Dwi'n mynd lan. Dwi'n mynd olaf. Ie, dwi'n diol edrych na. Eda? Dwi'n yna? Sa'n gallu trwy hynny. Chip, Valid nice. Nice. Don't get him. Dwi'n canol, guy. Oh, come on, Phantom. Carry. Nice one. Cadw gyda fe. Cadw'n agos. Nice. Dwi'n Oh, nôl. sorry. Canol, guy.
TV. Nice. Dwi'n mynd eto, Dim gan. breakfast, dim breakfast. $50. Nice, go. O, so dwi'n cochi hwnna. Dwi'n net. Dwi'n mynd nôl, Tom. $2. Okay. Oh, sorry. Ie, ni. Dwi'n dilyn. O, na, hyn bad. Cymryd lan efo, cymryd lan efo. Symud lan efo. Ar y wal. Nice. Ie, sa'n gallu, Tom, fi'n cwmpa nôl fe. Ha ha ha. Mae'n agos. Mae'n gêm really agos ac eitha cyflym hefyd, so mae hwnna'n neis I weld. Waw, un dim. Wow. Mae Herman ddim cael Mackenzie. Dwi'n mynd. Oh, paid siarad am bobl sydd ddim yma. Sorry, Oh, wow. Am gol. Sheesh. Mae ping Gethin yn mynd yn wild. Ydy e? Casual getting ping. Yep, my getting ping just yn My- mynd normal now. Mae fel Jedi Master, mae wedi dysgu sut I delio dy fe. O, na. Oce, mae'n well na. O, na. Oh, wow. Sy'n byd a ping fyna. Da iawn, Gethin. Diolch. Mae getting ddim angen ping, mae'r ping angen getting. Okay. Sneb yn deall beth mae hwnna'n meddwl, ond ie. Na. Dim llaw. Sim synwyr o gwbl yn y... Ie, fi'n credu, efo dreigiau dau, mae'n like, os mae rhywun yn sgorio gol, like, yn crumble o. A wen, tan bod does na ddim crumble ar ôl her mae pawb wedi bwyta. Un fi. Ti jyst eisiau fi eisiau bwyta crumble nawr. A ie, mae crumble yn A delicious. cwstard. O, gwstard. Cael bwytio nawr. Phantom. Mae gen i. O. Mae'n wel. Cael Easy. oscar. Dim flip gen i. O, Ie. nice. Ddim gadael nhw sgorior. O, dyna ni. Dyna'r gobaith. Dyna'r gol gobaith ar gyfer y set nesa. Mae energy just yn mynd lan am y pêl. Na, da iawn Tom. Right. Dim dda. Yeah. O, Morgan, roedd Phantom yn eisiau gofyn os oedd modd creu tîm ar gyfer Fortnite. Oh, Yeah. shut up! Yeah, Na, I fi ddim! Oh, okay. Oh my god. Wel, mae yna rhyw cystadleuaeth yn y haf gyda British Esports Championship Fortnite. So, os oes diddordeb, gael fi O, gwybod. Phantom, bydd hwnna'n dda. A chi'n gallu... Oh na, shut up. Just a hem na clip o Oh, yeah. 160 diwrnod yn ôl. Ddim yn golygu fi dal fe naw. Mae Phantom yn Okay. neud highlight reel ar gyfer Fortnite ar Ie, ei mae ar YouTube channel. Hwnna ddim... Da fan yn dda. Okay. Eisiau fi rannu hwn... O, mae barod ar y Discord. Mae'n ffain. Ie, na, Ddim dwi'n yn why Fortnite. Short form. Hwnna ddim even gosh. fi. Fire emoji. Wel, mae'n dweud Phantom YT, so... Yeah, so mae pobl ar gael cael Phantom as enw nhw. Mae just ddim... No, mae'n swnio fel ti. Mae'n Fortnite, mae'n Phantom YT, mae'n... Yeah. Ie, mae'n edrych. Ti actually gael clywed voice fe? Na. So ti'n gwybod, ti di Fel... fel... Dim angen. Fi. Sorry, Phantom. Rwy'n pwysau. Mae gen Mae i. gen i, na fi ddim. Just prank o ti. 50. Canol. Na, fi'n mynd i cwmpa nôl. Dim back. Oce. Cael y most Nice. useless touch Effort true. rhwng y byd. Nice one. Daw yma. Oh my god, beth ni'n wyfyna? Marcus. I fi. Uchel. Ie, Karen demo. Nice. Sorry, ie, o'n i'n trio rhoi y demo. Nice, Phantom. Cyfforddiad pwysig fyna, I Phantom. fi. Mae gen i. Wait, be? Nice. Ia'n haf. O, Boost gen i. Dwi'n wyfyna. Neu fyna.
dal ni ti aros gyda fe. Off y corner. Gwyn nôl. Ti, clear, huge clear. Yep. Oh, ni'n methu. Oh, come on. Oh, my face. Ti'n gael e? Yes, na'n gallu. Ti wedi cael demo mewn ffain? Gael amser? Go on, ac eto. Unlockers, unlockers. Gwyn nôl. Ti'n mynd nôl? Oh, Dwi'n yeah. geni. Ie, dwi'n gallu fan. Gwyn nôl. Ti'n back post? Yndi. I fi? Clear? Dylan? Mae gen i. Methu? Dwi'n geni. I fi. I fi? Nice. Gwyn na. Mae gen i. Nice. Eto? Cael flick? Dwi ddim yn Sorry, that's really Wrong, wrong. wrong. Dwi'n gadael. Pwy'n y byd ydi hyn? Pwy'n y byd ydi hwnna? Beth os mae hwnna'n griff? Bach mae griff wedi join. Joe, wel. Dwi'n meddwl dwi wedi gosod e fel 3 yn erbyn 3. Na, na wedi ymuno. Mae, Pwy'n y byd ydi hyn? I'm sure. Yeah, be ni'n... Ydy yn mynd i gadael neu? Na, mae fe ar tîm. Na, mae'n just... O, mae'n chwarae. Oce. Okay, Beth yw'r... Ydy rhywun gallu dweud i fe, like, carry through? Os ti ar, like, sim console? Mae ddim ar y... Ti'n gallu ysgrifennu e, Mog? Ie. Chat. yeah. Dwi ddim ar PC. Ah. Sorry, ar Xbox, sorry. Mae ddim ar Xbox. Na, Sut oedd hi'n gwybod? Falle No, un o'r... Mae weithio mae pobl yn just rhoi mewn fel random I don't know. combination o'r llythrenau. Fel yr opsiwn arall Yeah, ar my yw YouTube is bod fi'n ymuno gyda'r tîm arall a ni jyst yn cael hwyl gyda fe. Gallu gorfodi e fel 3 yn erbyn 3 os ni'n ail cychwyn gêm. Yeah, when you just gael un rownd i ni. Mae'r car design hwnna y kid yn Ydy e'n edrych eitha yn da, terrible. neu ydy e o safon eitha Na, mae'n tebyg i fi? terrible. O, mae fe'n fel thi then, Oh, bydd e'n fine. Gethin! Na, Mae o'n decent i Mae fod. o'n... Ydy e? Mae'n Oh, methu yeah, even yeah, cough of the yeah, pale. yeah. Mae'n terrible. Gethin carry through. Car fi just slid up past. Fine. Beth, hwnna ddim fi. Pa tîm Ydyn ydw ni i eisiau yn? Fi ddim ail cychwyn toi gêm? rwyf un. Mae 8 yn ni nawr. Oh my god. Hwnna'n literally chaos game mode. Fi'n just chwarae y 50 eiliad o lan hwn, just... Dwi'n hapus Yeah. i wneud gêm arall. Okay, yeah. Cael fach o rehost. Yeah, Yeah, gwneud tune erbyn 3. yeah, Yeah. neud i siŵr bod hwnna ddim yn Oh, gallu dwi 'di cael digwydd bump. eto. Alright, we got them. Sheesh. Oh, never mind. I fi? 50? Oh, fi'n cael hwnna o taio, and ti'n mynd just bump o fi mas o'r ffordd. Oh, Bron, sorry. bron, bron. Oh, I Rhaid was ti like- fo hwnna? Na, chi efo thank Dwi'n god. teimlo bod hwnna'n gêm eitha agos. O'n i'n mynd i dweud, os mae Bedo yn arbed shot, ffeiriad. Ti'n shut down? Ti'n mynd nôl? Nice. I fi? Mewn a fi. Dwi'n nôl. I fi? Confident. Methu mynd am hwnna. Mae gen i 0 boost, mae pawb jyst yn dwy'n e. Wyth. Oh, come on. Oh, na! Oh. Oh, yn gol bron. Oh. Hwnna'n just yn drist. Oh.
Mae dy fi cerbyd eitha beefy a fi jyst yn teimlo fod e ddim digon mawr eto i cyffwrdd ar bil. Not a save. Okay. Digon teg. Ti'n methu cael lan gyda'r rotation. Yeah, Amhosib. Yeah, does na ddim rotation. Am I... Mae fel Destruction Derby nhw rhywbeth. Ti'n mynd lan? Neu Wreckfest. Oh. Game dda. Ti'n literally methu gweld unrhyw beth. Yeah, mae just massive explosion a wedyn mae pawb just methu gweld. Mae pawb just a bull chaser. Unless you game pwy bynnag sy'n best at bull chaser. Fi'n cael bump gan like 4 pobl. Beth ti'n neud ar ochr fi, Phantom? Fi'n gwybod, aw! Okay. Yo, ye brother. Still got any boost? He's been any passing plays gyda fe? Oh, fi'n got any passing plays over a random teammate. I fi? Nice. Le ti'n Oh, pasio no. rhywun? Oh boy. Gethin? I think. Dwi ola? Down half. I'm gonna be boost. Doomsy dish. Ey. No! Rhywun lan? You're not even gonna get boost. Try. Oh, damn. O, bron wedi cael nhw. Nice shot. Sorry, still boost getting. Mae'n ffain? Na! No way. Sheesh! Wow. I'm like a crappiest goal in a bead. Right, set fe lan then. So mae'n dis 3 yn okay. erbyn 3. So Let's gweld go! y carnage yna byth to. Na, fi'n credu yw hwnna'n really equal game. Ti'n gwybod mae'n fair. Nah. Ti'n gwybod, you just cael random teammate mouse on no way. Yeah. Like beth yw, fel ti enw fe yn Demetrios. Be dwi'n eisiau neud ar gyfer fel y cyfres nawr. Dwi'n hapus I just anwyd bod y game hwnna. Okay. 3 yn erbyn 3. Yeah. Just do 3 yn erbyn 3 so Yeah, 3 yn erbyn 3. Ie, ond ti eisiau newid e I cyfres, cadw fe cyfres o 5 nawr achos, neu, so cyntaf I 3? Yeah, Byddai'n mas just- pump, byddai'n yeah. just cael, dwi'n just wedi cael gwared o unrhyw fel limitation yn y game. Just Okay. cadw, Okay, cool. byddai'n newid y password hefyd. Great. Falle, roi e ar... Falle mae fe'n gwylio'r stream. Ie, yn union. So, os ti'n roi e mewn DM I ni, beth yw'r password, neu bod yn subtle am rhywbeth ni'n gwybod fel person arall ddim, bydd e'n handy achos... Fel the baby. Na, byth hwnna. Okay. Wel, dwi'n newid dweud hwnna nawr, so dwi'n methu. Okay, os ni yn ni gael cael the baby like mewn y future. Na. Mae pawb angen gadael y game diwethaf, Gethin, Phantom. Okay. Dwi wedi. Go back in a random. Yeah, man. Better. Does change our code or Na, come na, in, mae'n I dweud- come like... Dwi wedi newid y code, ond mae'n dweud Gethin who is an online game. Dwi'n mewn o lobby. Efallai mae'n servers. Oh yeah. Oh yeah, I heard my season yn dechrau now. Yeah, ranked playlist ar F-Lane mae'n dweud. Oh, yeah. Dwi'n mynd I ail cychwyn Rocket League gweld os mae'n neud wahaniaeth. Adventure in 18. Yeah. Yeah, na I'll cychwyn hefyd. Just to go as much Yeah, as fi na cychwyn. Sheesh. Sut ti even cael enw ti fel like enw person hwnna? Beth? Like a weird line things. Sut ti'n cael hwnna? Aligned things. Like, ever a guy I'm just enjoying our game, Really sut ti'n cael enw fe? Fel y symbols.
I don't know, na, mae hwnna'n G7 a Pam Assault fel y team names on. Hang on. Ti'n mynd i'r soc o'ch Yeah, then no, the team. Call limit reached. Try again later. Cannot verify, Meddwl mai Rob League just wedi torri. Yeah, do Na, mae'n her money when you roi season rewards ni. Yeah. Oh, ni methu chwarae. Yeah, Morgan. Yeah. Mae'r servers I lawr oherwydd mae'n dechrau'r season newydd. Oh, na. Okay. Oh, we have my Roedd na person. update yn gynharach, ond nawr mae'r actual effaith yr update yn dod mewn i chwarae. All right. Okay. Well, So ni'n gofyn. yeah, ni allu gadael efo yna. Be o'n i eisiau trafod gyda chi gyd, os chi gyd yna nawr, yw y syniad o ma' na rhyw cystadleuaeth eSports Wales a mae fe arian yn mynd tuag at helpu pobl digatref, pobl ifanc digatref. Mae fe di syl yma. A o'n i just eisiau fi'n gwybod mae ambell i person methu wneud e, ond falle chi'n gallu creu o leia un tîm o pawb arall sydd eisiau wneud e. Fi gallu chwarae, ie. Disgau ddim ots. Okay, well, yeah, gallwn ni trafod hwnna mwy ar Discord, achos o ti'n dweud dydd syl yma yw e? Bendant. Ie, fi'n credu o dde. Dydd syl yma. Ie, so chi'n gallu trefnu a wedyn gaf fi gwybod a na i danfon nhw neges, ond fi'n credu os mae'r set-up Battlefire, chi'n gallu cyfrestru eich hunain. Ta beth, so sdim byd yn stopio chi rhag wneud hwnna, a just cadw fi yn y loop o sut mae fe'n mynd a os chi ar gael, os mae stream neu beth bynnag. Okay. So diolch am heddiw, fi'n gwybod mae bach yn odd i orffen y tournament fel hyn, ond so ni yn gallu, ni ddim yn cyfrifol am service Rocket League, felly, yeah. Ond o beth chi gyd wedi chwarae'n wych, oedd e'n neis i ddod i nabod ambell i chwaraewr newydd, a newn ni weld chi wythnos nesa. Neu di syl falle. Okay, iawn, pob hwyl. Ie. Ta-ra. Okay, Diolch hefyd i Noah a Harvey a Tom, a enwedig Harvey a Noah. Fi'n gwybod mae Harvey yn gwneud lot o waith, ond ynglyn â helpu trefnu'r tournament heddiw. A unrhyw, pwy arall oedd yn cyfrif? Yn gwybod oedd... Mae'n posib chwarae game. Mae'n posib chwarae game. Meddwl. Dwi'n jyst wedi ail cychwyn y game unwaith eto, mae'n gweithio na. Okay. Wel, o'n i just mynd i dweud hwyl fawr i gilydd na ni hi'n mynd i chwarae. Dwi'n mewn lobby nawr. Okay. Alright. Then roi y cod newydd. Mae'n gen i'n cod yn y thing, mae'r game i fyny nawr. Geth, rwy fi party leaders coch yna. Ie. Beth, yn y general chat? Yeah, yn y general chat, yn y record. Okay. Dwi heb wneud y lliwiau, ond mae'n ffain. Mae'n sydd i'r record? O, mae'n general chat ni yn game ai fideo, nid yr un tournament. Ie. Yeah, cool. Mas o hynny. I mean, no. Wel, mae'r session heddiw wedi bod yn shambles. Ydy am y dau? Joio fe? Fi'n credu mae'n eitha funny. Okay. Roedd yn ddoniol. 2v3 private match, yeah, fi man. Oh wait. Fi mewn thing completely random. Like mae'n dweud dreigiau 1 a dreigiau 2, ond mae'n neb mewn fan hyn. Na, O, fi di wneud cwm un am y 2 hwnnw. Dyna pam ti di rhoi cwm. Yeah. A beth yw'r pwynt o'n i'n dweud, right, ewch i'r thing a ddim darllen ei mas yn uchel os ti'n neud it anyway, Phantom. Ti ddim yn deall y pwynt o beth ni trio bod yn subtle fan hyn. Ond hwnna ddim yn y cod. Mae o'n. Ie, ond just peidiwch darllen y cod. Mae'n Potato a Mr. Potato. Sut ydi yn yma? Mae'n nôl. Mae angen fod yn y gemau video Discord. Yeah. Oes unrhyw'n arall yn y Discord? Pwy ar sy'n online? Crafts offline, maybe? Pab gadael.
Ti'n mynd I fi roi yn y admin chat yn y... Byddai ddim yn rhoi yn y cod bydd danfon neges I grŵp newydd nawr. Beth os ni gyd just yn joino cyn e? O. Mae wedyn dal yn gallu join mewn progress. Phantom, ymuno ar y lobby hyn. Dwi wedi dawn invite. No, a re-invite me, please. Ie, un eiliad. Ti'n mynd roi yn y admin chat neu Rhymni? Mae ddim ond ni gallu gweld hwnna. Fel, hyn ma'n fod Ie. Ie, ond maen nhw'n mynd I cwl angen. Byddai'n gallu danfon neges na Phantom. Ie. A wedyn os ddim angen nhw gwybod e, ni mewn yr un lobby, os dwi'n chwilio bydd ymuno. A ti'n mynd I fi creu neu ti'n creu? Beth os ni gyd mewn beth os ni gyd mewn un lobby, a wa'n pryd ni'n dechrau, Gyd just gallu... Mae'n gweithio fel hyn, Phantom. Ti'n gallu danfon fi neges hefyd? Bydd yn y admin chat. O, admin chat, sorry, okay, neu edrych mewn yna. Ie. Dream Evan Tree, name, password. Felly ni'n cyfrwyd game diwethaf, neu ni jyst yn... Beth sy'n egwydd o'r... Na, just neud e fel yn un game I ni. Okay. So gyda fi 4 sy'n ennill hyn, right? Ie, cant fi 4. Okay. Wel, pawb wedi cael gwerthu arian o ran amser. Mi'n cael black screen. Ie, bydd yn cymryd 2 ymdrech I chwilio. Dylai gweithio tro hyn. Fi ddim wedi gweld unrhyw beth yn y admin chat. Ie, sylw fanna eto, mae'n... Okay. Dyna fe. O, diolch. Diolch. Oh. No, neb dweud e, ie? Ie, Phantom. Okay. Pai gorfod I fi I mute ti to. O, ie. Na, joke, byddai ddim, ond peidiwch a dweud e then. Right. You not mute me. Phantom ddim. Dweud y cod. So mae'r cod yn... Joking. Fortnite. Phantom YT Fortnite. Yeah. Phantom YT Fortnite. Oh, Phantom. Yep. Come on, let's go. Phantom Bounty. Wait, are you pawb barod? No, ni just Yep. yn... Ddim pawb. Ie, mae pawb I'll mewn. try it 2 times. O, fi di sylwi beth sy'n digwydd, boys. Mae fe ar y stream, ond dyw e? Ie, mae ddim yn gwybod y cod. Ie, ond os nhw'n gwylio'r stream... Mae angen password gwahanol I username. Ie, ond beth fi'n meddwl, os fi'n dangos e ar y stream, fi'n rhoi e mewn... O, password gwahanol, ie, mae yna password gwahanol, ti'n iawn. Wait, so ni ddim yn chwarae hyn, na? Fi'n creu newydd. Na, ni on. Gyda name and password gwahanol i'w gilydd. Ie. Mae pobl sy'n Mae neb yn gwybod e wedyn. Rwy'n un peth mewn 2 waith. Yn union. Okay. Wait, so ni'n Oh, neud get it. Ni'n chwarae. wahanol eto na. Ie, dwi'n creu newydd mewn. Ie, oce. No, ie, mae di join Gael o. Join na. Ie, ni'n just angadl hyn. Oh, Pam, like, go away. Stream snipers. Hwna mor Alt funny. account. Mae jyst yn dris bod dim ond nawr fi wedi gweithio fe mas. Dyna'r prif reswm. Achos mae fe fanna eto edrych. Ie. So, yeah. Pam wedi just methu carry pros? Like, mae ddim even good at Rocket League. Yw hynny... Oh, okay. Na. Oh, right, na, fi'n deall. Fain dweud e ar y stream. Oh my god. Hynna'n funny. Ond mae'n neis bod rhywun mor keen I bod yn rhan o'n game ni. Dyle fe just troi fyny am ymarferion a chwarae'r tîm yn lle just bod yn poen. Os dwi'n any good, mae'n chi join y Discord. Neud e ffordd... Os mae'n disgybl Cwm Rhymni. Ie. Yn union, ie. Dys dim ots. Nhw'n gallu bod, you know. Yeah. Ed os mae'n homeless guy, thank you ni donate o when he just gadael fe. What? Okay. Dim mwy nawr, ti un off y ban eto, okay? Mae just sbwriel weithiau yn dod allan. Anyway,
Did you get in? Fel mae pobl... Yeah, fi'n cymryd bod gethin Phantom Geth, Phantom, ti'n ymuno? Oh, what? Oh. yn y broses o ymuno. Wait, Yeah, you no, guys just- know? Ni rhywbeth neu na. Na. Okay, yn bydd fi'n gadael a wedyn ail ymuno. Ceisio tani nhw mewn efo fi. O, wel, mae Morgan mewn, so mae'n ffain. Ie. Yeah. Fi ar fi'n gweld it fel block. Rapscallion. During the game. Wel, mae'n dweud fi gallu gwneud exotic trade os fi'n trade o lan fy titanium o octane. Wow. Sorry, dog, gyda ti. Dwi ddim yn load. Noah. Fi ddim eisiau trade o lan fy titanium o Mae octane. Tom, Ellis, Noah, Harvey... Just... Mae'n Phantom a Geth yn y herwydd. Sorry, mae'n Yeah. admin chat, so sorry, I'm gwybod y cod. Yeah, dylen nhw ymuno mewn lobby efo fi, so... Yeah, we're going to Weird, yeah. Okay, How much like 4 billion publisher? that nôl nawr. Okay. Dwi'n gadael i... Damn on Gethin. Dyna di. Dyma ffordd i llusgo tournament allan, boys. Yw. I feddwl dim ond 4 tîm oedd wedi gystadlu. Geth, ymuno hyn? Yeah, hanner hour yn hwyr. Yeah. Ymuno hyn? Delio gyda stream sniper, beth sy'n mynd ymlaen? Yeah. No. Reported. Stream sniping. Phantom, ti'n gwybod am stream snipers ar Fortnite, yeah? Dyna pam. Oh, fi ddim chwarae Fortnite. Mae'n ymyrru ar y montage clips. Oh, fi ddim yn... Honna ddim yn fi. Sorry, no, gyda ti. Okay, Geth, Mae'r tystiolaeth yn Yeah. awgrymu bod e yn chi, Phantom. Yeah. I fod yn Yeah, gwybod. Geth, dwi'n tryfynu pad on... Oh. Won't be a cause. Fi ddim mewn. Dwi'n gwybod bydd angen ti just llwytho mewn i private match o hyn. Well, dwi'n down on y cod now. Right. Beth ydi y peth? Phantom, dwi'n down on a cod i ti. Now, be really quiet, right? Yeah, just meddwl yn Phantom, pen. paid a dweud y cod, Phantom. Oh, dyna pam. Siwr mae neb yn safell Har ti'n fy- gwylio dros ysgwydd yn rhywbeth. Dyna pam. Oedd Yeah. fi'n mistype o fe. Oh. Okay, so mae'r code yn... joke. I thought. Yeah, dwi'n mewn now. Geth yn yma. Mae'r code yn Faint baba sydd dyn ni? boo. 1, 2... Mae pawb yma, ie? Yes. Yep. Barod? Okay, go for it. Let's go! Need more go. good baby! Let's go! Bedw dod. Fel ti mae'n dod. 3, 2, 1 a... Wee, Mario! She! Okay, Phantom, dwi'n... Mae'n well gan i bryd mae'n chlystiau ddim yn gweud i. Yeah. Okay. Mae gais wedi i'r chat, fi'n dyn Mario. Brought a crack? No, you're right. Hey, baba booey. Melvis! Haha. O, dwi'n siŵr pampa fe, sorry. Dwi'n siŵr cael chi'r credit ydych chi'n... Dwi'n nôl. Geth, Backflip. nice. Did you really like pedo backflip then? Baba booey. Oh, for me? Tom, yeah. Go on, Harvey, beat your ulti. Yeah, no, dwi'n weithio'n gweld. I'n gweld. O, fi'n nôl. Oh, mae dros o fi. Go on, Tom. Easy. Mae'n final Phantom yn gwerthu'r clip. Alright. Wel, mae'n gwerthu clips ar YouTube am ar Okay. YouTube Fortnite. // Oh, stop! Fi ddim chwaith Fortnite, okay? Inti? Phantom, ni'n rhaid Oh i'n my siarad. Os fi'n sgorio hyn, fi'n chwaith Fortnite, gweld? Fi ddim chwaith Fortnite. Gweld? Mae fi totally just ddim whiffo. Mae rhaid yn taflu ar mwyn... Os? Canna? Mae gen i. Phantom. Oops. Sky. Go on, yeah, nice. O'n i'n clywed ti'n dod wedyn awr. Nice, I fi, Geth. mae gen i amser. Yo! Phantom! Oh my god. Oops a daisies! Phantom! I think fi'n slipper. Mae'r holl smash talk mewn y menydd Phantom wedi cymryd dros off. Oh. Oh my god. Mae Wibbly Wobbly... No more, nil. Our stream live chat. Oh, that goes, yeah, my bad.
Yeah, Oh, when yeah. the Alec No, no, no. jokes Nice, stuff Gareth. where the comment on our stream saying, "Damn, guys, why you not want to play with me?" A hurting toe. Whoa. Wow. Oh, my Na, bad. joke. Oh, Ni'n nice respecto pobl taw fan hyn. Unless you cael world record when hwnna just yn 2 taw. Go for you. Take After that man, corner. the right phantom roll our force mute. yeah. My phantom just in demo like a mirror horse boost. Roll our horn to Well, mae'n gael gol, so. Bob, fi just yn cymryd boost nhw. What? Yn bod yn amharchus. Dim bod yn amharchus. Sorry, covered on our vine. Side pick that boost just to keep you gael the band. Nice. Mae gen i? O, You ready? na, dwi'n gael, dwi'n gael. Double tap. I fi? Before Black Ops. Heibio pawb? To double tap. Oh, Go on up. Sitting on ddim yn mynd unrhyw le. Dwi olaf. Nice, Gareth. Ond yn dod am ti, Tom? Ie. Meddwl mae'n dod am fi. Gone Phantom? Okay. Just mynd am y demo. Mae'n dod am fi? Mae'n dod am fi. Just ti'n just chwarae yn arferol. Na, mae'n Nice handi guy. fi hoel. Nice. Mae gen i. O, fi gallwn yn after fi byn o fi. Nice. Mae wal yn hawdd, dwi'n gweld. Dyn nhw. Okay, Phantom. Nice. I love there. What? Very please. What? I think it's a carrot. What? Redirect. What? Do it. Oh, you better pop noodle, please. Give it. Nice. Oh. Camera, to get amser. Tom, Dotty. Good to go? O, dwi'n pass i do. Ie, dwi'n mynd Ie. tu ôl i Ellis. I fi? Oh, go on. Arrows. Gen i. Clanger? Yeah. Nice. Gone Gareth. I fi? Over there. Yeah, nice one. What a rude Gethin. Oh, Nice. I'm for this, I'm for this. Don't know. Do you know? Oh no, I'm gonna read. Oh, sorry, Tom. Good save. What? 50? Dwi'n mynd. Alright. Yep. Well, actually pretty decent pass on the intro. Mae gen i? True card block. Nice. Hwna off, hwna off. Agor. I'm it, No. Oh no, I want more back after. Sa'n cymryd da. Mae'n dod yn fi. Yeah, just bod yn fawr. Nice. Nice, okay. Just in case you're running out. Oh, my bad. Hey, Tom, how's it going? Hey, sorry, Hap. Okay, so Eneen and a cover S. Un o'r un. Okay. Cone Man and cael MVP. 1 point. Come on. Phantom. Ah, for this, Tom. Well, that'd be on you. Hey, yo, bridge, he made me into a nut truck. I'm in. Dwi'n do them? What did it? Dwi'n Fi mynd ar cae? mynd. Pwy sy'n mynd? Block. Nice. Alright, rude. TV. Cael shot. Draw. Oh, Oh, sick. it's fine, I'm fine. I had my messy journal anyway, so. You know? Oh, did you gwybod? Well, I'd probably what try about like that? every code in a bead. Sick. Yeah. Wait, pam di yn 4 erbyn 4? Well, I'll show like just the journey. probably about brute force or horse running each O, ydy e just gael mini Okay. crew?
Like, Na, please. mae'n gen i syniad, os ni'n litroi fel. Ond, oes modd just... Mae neb di sgoio'r gêm yma, a ni moyn Ie, just... dim ond just gadael yn creu newid. Ie. Ie, ni wedi dweud Ie, am like oedd. 4 gwaith. Oce, mae gen i... Just creu fe 3 yn erbyn 3. Ie, na, dwi wedi, ond mae dal yn ymuno rhywsyd. Ie, mae... Ie. Sgwennu Cwm Rhymni, wedyn neud EXO arno fe, a wedyn... Ie, roi Exo Roedd mas. EXO code. A wedyn. Come on, boys, ni wedi neud hyn yn cyfer fideo. XX_360 code. Mae'n bedys o ti mewn y YouTube chat. Just neud random bunch of letters. Ie. Ie, dyna beth dwi'n neud na. Just... Gwna'n Dwi'n sicr erfyn stofyn gallu brute force o fe. Ie. Hang on, dwi'n mynd ar-lein cael password strength website. Royal Truth, alright. Na, ymateb. Mae'r dude sy'n joino wedi ymateb ar y stream chat neu fel, hey guys, why do you want to play with me or something? Fel ar eich stream, I need comment o. Fi'n meddwl bod oherwydd o'n i'n defnyddio 2 term o'n i di defnyddio o'r flaen, so mae just wedi brute force o fe. Ie, dyna pam dwi'n neud... Na, y holl amser ni chwarae am y last 5 munud, mae wedi bod yn type mewn pob code yn y byd. Yeah. Wild Yeah. Truth. And probably like search o lan pob like time ni wedi. Well, yeah, hwnna'n bad thing. Na. Beth os mae just actually join o'r pace when you guys siarad I fe? Instead of just like join o'r Discord so you guys siarad I ti. Instead of just bod ar stream a bod pwynt mewn panel. Hey guys, welcome back to another Well, video. yeah, Dwi yeah. ddim actually mewn y Discord Morgan, dwi'n credu bod e just yn... Yeah, mae'n Royal just gwylio'r TV stream. Mae just yn gwylio'r stream. Yeah. Yeah. Oce, ie. Bydd ddim yn cael hyn, os mae yn, sa'n gwybod beth i neud. Yeah, na, os mae yn, parchu'r IQ. Oce, ie. Os mae yn, mae'n ennill y tournament. Os mae yn, sa'n gwybod beth i neud. Yeah, na, os mae yn... Although my just in platinum. Ble ti wedi anfon e? Dwi'n just... Ah, right, ti anfon e. Beth I wedi dweud? Oce. Morgan, ydy'r manylion yn flash o lan ar notification ar stream, fel ar overlay? Na, mae'r username yn dangos, ond mae'r password yn... Mae dots. Yeah. Ie, no, ond fel primar fel message yn dod trwy. Oh, well, ti cael Discord overlay. Yeah. Yeah, no worries then. Yeah. Oce, dwi'n dafod yna. Fel i'r code? Yn yr admin chat, yeah. Ie. Yeah, sorted. Oh, like the baby. Absolute silence.
Alan type on an insane password. Yeah. Password. Marine carry the max length. I can't find emojis and stuff, man. Okay. Remeddle mae hyn yn... Beth Remeddle cool. mae hyn yn accurate. Sut ni bod yn hynna mewn? Control C. Siwr yn bod yn diogel. There's VR Xbox, dwi'n gan hand type o hyn. Ti'n moyn ymuno... Ti'n O, na, methu mae'n neud. gallu Ti'n methu cofio neud mewn i'r peth, broccoli. No, on the Ti'n recording. baut o fi? Jay and Roy Rocket League mewn windowed mode, just... Yeah, ti gael yn fawr fi kind of our Xbox sa'n controller. Sa'n gallu rhoi copy paste man. Windowed? No. Alright. Fi di cofio llun ar ffôn. Wait, mae'n un o'r ffrindiau fi, mae gan fi friendless fi. Oh, of course mae'n all Phantom. Of course I'm Phantom. You know, One of the lately Phantom, of course he is. Oh, fi ddim! Oh! Fi ddim, no! These shizzlers busting. Llawn hwyl. Dwi'n hapus oedd ddim mwyn y 4 tîm yn chwarae. Os oedd mod yn chaos. Please, Garo, get me now. Oh my god, ydw i mewn? Mae actually great, Ti'n yeah. bod yn baut o fi i'r party. Ydw i fi neud typo, please. Please. Oh no, mae dal yn chwilio. Mae'n chwilio am ages. Oh no. Ydy dan chwilio ti am? Ydw ti bod yn baut o fi i'r party ar wedi fi dim angen rhoi hynna mewn? Sorry man. Error while communicating with Rocket League servers. No. Hang on, here we go. Some games, private match, going private match, name. Oh boy. Ydy'r game yn actually bodoli? Unable to find server. Ie, mae'n dweud hynny i fi hefyd. Meddwl mae'r passwords ddim yn gweithio. Their name. Okay. The baby. So hyn fel riddles nawr. Na, mae ddim yn ffynol ar rhywbeth. Phantom. Oedd fi'n misclico. Cymryd pod. A fi llawer. Okay. Yeah. Phantom, leave me alone. Phantom, Yeah, leave me Windows alone. remote access. Phantom. Dwi'n meddwl mae ganddo fi. Wow, mae'n ffrindio fi slip on. Phantom, please stop. Phantom, I'm gonna block you. Phantom, I'm gonna block you. Oh, silly block of Phantom. Alright, search for a person. Find someone. O, fi oedd am yn misclico hobby, I know you're about. Yeah, find to wait here, Phantom. 50. Oh, fi'n cael really bad internet issues. Fi'n kind of just duplicate o un invite fi'n wneud. Yeah. Report or block. Report. Ti'n gallu mynedi game gyda fe nawr? Oh, okay, I'll unblock him. Fair enough. That's actually a good point. Oh, Phantom. Phantom just... Fi'n misclico. I know you're about. Phantom. Oh. Somehow but Oh, my game lan. Okay, right, my user pass mewn nawr. Oh yeah. Whoa! My background V! Whoa! Oh my god, my background V now would change your like weird stadium thing. Whoa. Dwi really Hello, hoffi y username a password nawr. Meddwl mae'n We don't hear caps. eitha diogel. Oh, mae'n gweithio, mae'n actually'n gweithio. Yeah man, I don't think I'm in on our... Oh! Phantom for your password. Di mewn! Use me. Beth Yes, your password? Oh, Phantom, mae'n fi- yn awr. Fi sydd ddim off. Copy text. Gas bydd yn dangos dan fan 18 nawr. Mae'n gweithio i fi. Yeah. Falle mae angen ail cychwyn Rocket League. Dos. Dwi'n mewn hefyd. Beth your Oh yeah.
Be? Phantom, dwi dal yn cael bloody invites. Be, fi just ar am Yes. gwasgu Yes, a did you gweld y Ie, cwrs? dwi'n Gwaith. gweld e. Alright. Phantom, symud i'r Ydy mewn lobby hyn nawr? Yep. Okay, dwi'n nabod ti cod nawr. Phantom, I hate you. No, Phantom. dim problem. Phantom, ti ddim yn gallu dweud y cod neu'r username hyn, cofio. O, bi fi ddim. But he called Griff and he just Finally. Yeah. Beth yw'r cyfres ar y pwynt yn un? Yeah. Okay. Phantom, do Dalek invites. I swear to God. Yeah, dwi'n cael invite. Oh! Dyna'r password. Oh! Yeah. Phantom. Os dwi'n clywed ding i my wife. No! Okay, Phantom, ti'n yr unig un yn awr sam na. Yeah, Phantom, come on. Oh, it's just a constant to them. Phantom, Phantom, in general. ti dal yna? Ti'n byw? Yep. Okay, ti'n ymuno na? Dydd yn diflaen. Neu? Phantom, I see me arguing. Phantom, Oh, no. Jenny. yo, any Fortnite players in chat? Phantom, come on. Fortnite has the Oh, yeah. Di really angen, fel, Rockly Gerita, I mean, in montage am fi, you know, os ydy unrhyw un yn y Discord yma yn gwneud yna Phantom, ti'n join o what? Phantom, please. Dwi 'di danfon y cod I ti. Oh, yep, fi man. Oh, fi ddim realise oedd na space. Oh. Phantom, ti'n different kind of special. Oh. Diolch. Oh. Right. There we go. Oh, finally. Right, pawb barod? Okay, diolch. Does dim chance. Os mae'n cael y password. Alright. Oh no. Okay. Mae yna ddim ffordd mae'n cael Phantom. Be? Be? Fi heb di dweud ddim yn beth. Yay. Ti gael clywed be? O, fi'n cael stroke. Oh, damn. I nôl o'r stream, croeso nôl, bach o hwyl yn cadw pobl allan oedd yn dyfalu ein codes a pethau. Nice. A nawr ni wedi trwsio fe, felly... Dwi'n mas o'r popeth yn gêm. iawn. Mae'n digath, dwi'n nhw. Genny? Nice gath, byddai'n dilyn. I've been bumped. Dwi'n gadael. I'm gonna feel Phantom yn y this. demo. Di dod nhw, di dod nhw. Alright. Yn gani. Oedd mae'n mynd o'n gyflym Dwi'n iawn. dilyn. Oh, Dunk. Phantom. Nice. Oh. Okay. Thank God. Dwi'n net. Ardal Perry. Nice gath. Mae genny. Beth fan. Dwi'n olaf. Cymryd eich ar TS ti eisiau. Oh, sorry. Oh, Look. Elise. Sorry there, go out, man, alright, I'm alright. Dwi'n Ma olaf. fi'n huge though. Hwna mewn. Dwi'n huge. Oh, Oh, come on. nice gath. Ti'n skinny? Bydd yn arfer dda.
just denial. Yeah, Mama that didn't booey. again, sorry. Nice. Just powder it over and go, please. Oh yeah, I need to repair God. I'm sorry. 2 min. I'm gonna feel land phantom. 2 min back first now. Can. Block. Give me data. On phantom. Keep back out. Oh, look, the man know where you up. Any boost? Do we know that? I feel land there. Gorau. Mas. Ti down Dylan? Gallai cael mid o falle? Really good boost, man. Nice gas. Digon. Block. Awkward. On TV. phantom. Then boost. Dros it. Nice. Nice. Down, Tom. Nice. Diolch. Hey, du kan ha sett. Hey. Doing back right. One on Phantom. Okay. Evie. Oh, unlucky. Sorry, ti down leader. Gallai challenge am ti, ia? Yeah, sorry, I found them in case you're down more. I'll be man rarely, okay? Oh, I On get. phantom. Dau fi dau. Fi. Wait, man riding party rarely. Sorry. So, di hwnna ddim yn demo. Phantom, please. Oh, na ti, sorry. Oh, mae hwnna'n poor Phantom. 58. Yes, mae di fel roi hanner Cara ar Kevin Carvey. Oh, yeah, I see. Yeah, damn Phantom. He's very Gobeithio young. mai hynny ddim ar y stream. Yeah. Right, oedd e'n cost You your mean? team. Fine boys, ni o flaen nawr. Am I getting? Yn gyflym. Okay, sorry. Fine, Apparently, doing back okay. right. Down to you, just pressure. Stimby. And charge with you. Dwi'n ochr casting gallu gweithio. Gadael sorry. Gadael CT. Canol gas? On phantom. Phantom, fi ddim yn gwybod os ti wedi newid clisfonau ti Phantom, ond mae'r horrible atau neu adlais yna'n dod nôl yr echo. Just yn aros yna. Nice gas. Oh! Nice one. Diolch. Wel, gobeithio mae pawb sydd dal yn gwylio, maen nhw'n gwerthfawrogi bod e'n werth aros am hwn. Diolch os ti dal yma. Ie. Rhywsyd. Dyrchwi. Okay, mae'n gyflym. Unlucky. Eto. No, Dross. Clanger. Ah, hey, baby. Nice, phantom. Okay, dwi'n canol. Ah, sy'n Nice gallu. guy. Mor bad. Doch, vi just i skärten och det med några armar. Dwi'n dod Dwi'n mynd lan. Fake. Oh, nice. Oh, Sorry. Nice gas. Canol. Phantom. No point. Nice. Nice. Gas. Score point. Oh. No G. Full Phantom. Okay. Full Kevin, yeah. On phantom.
Okay. Evie, canol, backboard. Nice shot. Oh, cheers. I think Iliad. Yeah. Yeah, I was on a pass that Tom. Diolch. Phantom and Cosio go just. Love it now. Job done. Doing back Get right. them in. Yep. Nice. You're off there. Pinch. Okay, why not? Oh, no, saying actually made man, honey. Giant now. Oh, did he whiff it up? Hi. Yes. Nice. Oh, no. Kenny. Nice. Yeah, no. Okay, so... Die? Dying. I Just, yeah, just good I should double commit. My head already cocky their game. This is weird, maar huge break and I wedi cael influencer momentum a dwi'n credu mae'n anhyd na. Dyle ti mynd mewn i gwleidyddiaeth, dwi'n credu. Harvey? Yeah. Yeah. Funny. Oh, lag huge. Okay, here we go. Am I getting? Dwi'n aros canol. sorry. I get to Ti go ôl, Jeff? Tom. Dwi'n Yeah, that. Dwi'n mynd o. I'm trying to dark in there. Dwi'n Norgath. Nice. Feel that. Block. Ah, pinch of him now. Oops. Sorry, yeah, o'n i ddim yn disgwyl angen bwrw hwnna fanna. Give me a chwyth. Nice. Dwi ola. Kenny. Dwi'n net. Dwi'n clear very ochr. Rwy'n nesaf hyn. Dwi'n cael bumped. Nice guy. Sorry, Tom. Fine. Oh. Hey. Oh, Ah, dim flick. Hello game, what are you requiring now? yeah, o'n i'n gweld hwnna'n dod. Oh my god. That's Nice right. guy. Good demo. Phantom again. Matthew. Oh, yeah. Oh, unlucky off the post. Nice. Super quick. Dwi'n nôl. Ar y chwyth I ti? Yeah, it's dim boost Kenny. O, na. Ni'n just yn trio cadw yn fyw. Nice. And By fi. Nice. Yn gweithio. Ah, Oh, yeah, okay, the boost. just Ah, neu okay. fel os ni'n gallu cael clanger. O, by fi. I Nice.
Fel lan. Ei rhywbeth. Bach un arall. Dwi'n dod. I fi. Gorau. Jenny. I fi. Mynd lan. Nice guy. Oh, nice. I hate your V. Oh no. Did you have bump mas? Rhywun yn y Nice go? guy. Oh, sorry. Nice. Hi, Dylan. Oh no, then Glanio ar ben fi. Nice. Dwi'n nôl. Mae'n methu cael 50 ar hynny. Ddim fi. Nice. Dwi olaf. Flanca. Oh, I'm sure. Gurry, just Gurry. Got Phantom. Ah. Nice. Dwi'n mynd dde. O, agos. I'r ochr. Canol. Go am a shot. Nice 50. Diolch. Nice guy. Dwi'n mynd nôl na. Val. Nice 50 eto. I ti? Un o ti just. O, na, Watch na. out, double commit. Oh my god, yeah, my Phantom just yn plow fi. Mae gen i. Yeah. Plan. Nice. Ah. Big. You know? Go on, Tom. Yep. Mae gen i dyn dyn dal. Yeah. Calm down. Balance. Flick. Nice. Dwi'n nôl gath, ti'n gallu mynd. Back forward. Nice. Cael fy dilyn. Clanger. Dwi'n cael bron. Nice one. Hey, Tom. A dwi'n methu. Canol gath. Ooh, that's kind of difficult. Cael o lan. On a chance. O, Aros. Dwi'n mynd fel. Not bad. I think that's the arrow in the earlier. Anyway, I'm fine. So. Treating, yeah. Yeah, Yeah, remember. true. Okie dokie. I'm all done, man. See you ready along. oh, sorry boys. Sorry. Dyna ni. So, nawr mae pawb yma. Pwy sydd eisiau ac ar gael di Seal sydd eisiau bod yn rhan o'r cystadleuaeth e-sports Wales? Dwi ar gael. Yeah, fi ar gael. So, Tom, Bydd angen i fi gwirio. okay. Dwi fi'n check o. Byddai siŵr o fod ddim, Ocê, os fine. mae gyda fi tournament gyda Marbon Pilroy. Challenge. Cantano, so. Wrong. Nice double. Did bump over back post. Make sure if you're gonna get the boost. So, yeah. Sorry, pawb. Canol Ah, gath. sorry, what? Ah, Edo. nice. Ah. Dwi'n Dual i ti. net. Oh, Phantom. 50. Nice. Dunno. Agor.
What is the booster, okay? After becoming on habit, maybe the boost. Do you know? Nice guy. Trust. Nice Phantom. Did that. Gorau. Magini. You're off on. Magini. Go on, Tom. Oh, Doing that. Nice. Magini eto, Cano. Ah, back and Galley. Do you mid? Ah, Nice guy. Cano. Van Cano. Matthew. Nice. Nice. Do it quick. Can deal. Oh no. Well, Blocker. Isha. oh. Magini. Cano. Nice, 50. Eto. Pressure. Mini boost. oh, I'm dead. I'm ready. Yeah. Nice. Cano. Run. You line? Do mouse. Matthew. Okay. Nice guy. Yep, yep. I think that is born on. Magani. Yep. Banger. Darken. Doing that. Oh yeah, sign The that. Van Cano. Oh my gosh. Do you remember the story about it? Braun. Fully her. Agar. Do you already? Do it in my hardcore, bro. My arm of it. You know. With our second. Cano. Nice. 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 Job, man. Nice. Pass. Come in there. Argos. Oh, det var vi helt nede der. Wow. Down there.
Unlucky. Oh, unlucky. Agor? Wrong. Oh, nice. Ah. Fun. Bloody cat. Dwi'n mynd chwith. Dwi'n dilyn. Fan i fi ga. Arwa. Oh, wow. Okay. GG. Ie, da iawn, boys. Iawn, boys. Game mae dda fyna. So, Yeah. yeah. Cyrraedd na, eventually. Ie, gael ni gwybod yn y Discord pwy sy'n ar gael gyda di Seal. Na i gofyn rownd hefyd i gweld os mae Mr Herbert neu rhywun arall, ond tiod, chi'n hen gyfarwydd gyda'r fformat nawr. Os bydd y capteiniaid eisiau rhoi tîm ymlaen a neud e, mae fe'n eitha syml a syth, ond nawn ni gael sgwrs dros y Discord ta beth, ond os chi allu dechrau'r sgwrs yna dros y dyddiau nesaf a gweld pwy sy'n mynd i chwarae di Seal. Right, da iawn heddiw, bach o hwyl yn y canol yn trio cael y gemau i redeg, ond da iawn, chi gyd wedi dod trwy hwnna yn wych a delio gyda sefyllfa hwnna'n dda iawn, felly iawn. So gweld chi, wel, nawn ni cadw cysylltiad a cadw ar y Discord i gweld am y manylion di Seal. Iawn, diolch boys. Diolch.